O, loz-hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Yie naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih jiex daaih yietc norm fai i norm leiz-baaix, buo norm, i norm leiz-baaix benx duqv buangh doic, fai aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Fin-saeng yie naaiv haiz loz-hnyouv haic. Fin-saeng gorngv waac caux diex mienh muoz. Gorx-kaeqv, baengh orn. Yiem Meiv Guoqv se benx lungh muonz zanc, mbuo bung se benx lungh ndorm zanc. Zeiz nyei, duqv i norm leiz-baaix aqv. Mv duqv qangx buangh mienh muoz hnamv daaih mienh muoz mv baac jangx taux mbuo. Mbuo yaac fih hnangv nyei duqv laengz liuz waac mv baac mbuo haiz gong-bou camv daaih, mv haih longc hingh tov mienh muoz guangc zuiz bun oc. Haiz oix norm-norm leiz-baaix borqv jienv mingh mv baac nzunc baav zoux mv hingh. Yie aengx buangh caux mbuo norm leiz-baaix, gorx-kaeqv jiex mingh hmz hlaax da'yietv norm leiz-baaix yiem nyei. Da'nyeic norm leiz-baaix nor yie mbuo mingh koi jiu-baang nyei bieiv zeiv wuic liuz, nyei wuic nor yie yaac mv yiem biauv mi'aqv. Hnangv naaic nor, mbuo mv norm leiz-baaix bieqc norm leiz-baaix yiem hnangv aengx jiex mingh wuov norm yie yaac oix zuqc pienx mienh muoz. Fin-saeng ih muonz nor mbuo nyei, ih ndorm yie mbuo nor fin-saeng naaiv lungh muonz nor fin-saeng mangc buatc ndau wuov, ninh naaiv, ninh nyei mbuo nyei fungx fangx naaiv cuotv naaiv mv nangc hnangv loz wuov. Mienh muoz, weic zuqc ndau wuov nyei longc mv norm jaax-sic yie naaiv internet naaiv ninh hiaangx jienv nzengc mingh. Naaiv gaengh duqv bun nyaanh ninh naaiv ninh ziouc naaic guon mingh, ninh jiex daaih yietc norm leiz-baaix lorqc, naaiv gaengh bun nyaanh ninh, ninh ziouc naaic mv bun nqoi longc, mv baac longc duqv nyei se mangc buatc naaiv mienh muoz mv hnangv loz wuov, mv hnangv loz wuov. Naaiv daaih mangc gaax daaih fin-saeng haih qaqv duqv nyei fai qaqv mv duqv mv gaengh hiuv oc. Mbuo seix mangc gaax. Naaiv ninh mv gaengh mbuox yie, mbuo yietv cuotv naaiv cingx daaih hiuv duqv gorngv, ov, naaiv longc mv duqv la'haaix. Ninh yaac bungx cuotv duqv i norm dorngx hnangv. Yiem wuov Facebook yietc kang, liuz naaiv caux wuov YouTube yietc kang hnangv, ninh mingh duqv camv norm dorngx. Se nor mbuox dien mienh muoz oc, duqv hiuv ndaangc. Dangh mangc dangh liuz dangh duqv zuqc dingh domh jauv yiem beiv, haaix mingh duqv yiem beiv gaengh hiuv. Dangh dingh domh jauv naaiv yie mbuo tiuv ganh norm za'eix, mv baac yie mbuo longc jienv norm za'eix ndaangc. Mbuo duqv mbuox deix mienh duqv hiuv. Longc hiuv haic. Fin-saeng haiz jangx taux online oc. Zeiz nyei, zeiz nyei, jangx taux online camv nyei. Mv hiuv duqv gorngv ninh maaih qangx ndau wuov nyei muangx deix mbuo gorngv nyei waac nyei fai. Se gorngv laai muangx nor, mbuox laai aac, jangx taux meih oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun meih baengh orn nyei yiem naaic Singapore, bun duqv nyei jauv yaac bun meih ndau wuov mbienc nyei haih zipv ei janx mbenc daaih, yiem horqc dorngh mbenc daaih duqv kauv hoqc, liuz wuov bieqc hmz hlaax jomc mbuo aengx haih duqv buangh doic. Liuz nor, laai zuqc longc hnyouv doqc sou, longc hnyouv doqc deix ndau wuov yangh yinh waac nzuonx daaih nor, mv zungv haih, yie zungv haih caux meih gorngv waac, mv gaengh hiuv loh. Tin-Hungh bun qangx, Tin-Hungh bun jauv mingh deix taux naaic nor, hnangv daaih laai longc hnyouv doqc lorqc. Longc hnyouv Tin-Hungh yaac benx norm qangx dongh ndau wuov ninh mbuo hmuangv doic yaac duqv mingh. Se dangh horqc dorngh koi nor, ninh mbuo, ninh nyei sieqv dorn caux jienv ninh fu'jueiv nzuonx daaih doqc sou yiem naaiv Taiv deic, mv baac hnamv daaih aav laai caux yiem yietc hlaax lengh deix nyei dorngx, se daaih maaih nqa'haav se daaih aengx nzuonx daaih buangh mienh muoz yiem naaiv. Mienh muoz jangx taux aav laai se tengx jienv daux gaux weic oc, Lai Jiem fin-saeng ih zanc ninh yiem ndiev Singapore guoqv mingh doqc sou yaac hitv deix kuonx la'haaix. Duqv hitv kuonx, duqv hitv kuonx gengh hiuv loh fin-saeng hnamv daaih. Hitv duqv ndiev nor za'gengh kouv nyei, yiem Janx nyei oc, lomh nor hnamv daaih jangx taux mienh nyei lorqc. Yie hnamv daaih ninh dangh ndau wuov aav meix caux ninh nyei i dauh dorn sieqv nzuonx daaih nor, ninh mv haih, maiv mienh caux ninh gorngv mienh waac mingh loh. Se gorngv ninh gorngv mienh waac nor heuc hnangv, mv heuc nor maiv mienh caux ninh gorngv mienh waac yiem ndiev mi'aqv. Hnamv daaih laai mv baac jangx taux biauv nyei lorqc, laai jangx taux biauv nyei hnamv daaih. Se yie mbuo jangx taux laai nyei oc, tov dangh mienh mbuo tengx jienv daux gaux weic laai oc. Ndau wuov hnangv nor se jiex daaih yietc norm leiz-baaix, fin-saeng mingh zoux deix haaix nyungc fai, i norm leiz-baaix loh oc, i norm leiz-baaix fin-saeng mingh zoux deix haaix nyungc fai? Gorx-kaeqv aac, jiex daaih yie ganh ba'zaux mv baac ndaauv deix nyei, mv baac yie nyei ba'zaux ndaauv mv ndongc gorx-kaeqv. Wuov nyei, yie mingh ganh norm saengv mingh koi wuic yaac zeiz yaac aengx ndau wuov nyei mingh mangc deix gu'nguaaz-fun, mingh mbuo mingh mangc gu'nguaaz-fun. Yie maaih i dauh gu'nguaaz-fun dorn yiem ganh norm saengv. Liuz nzuonx daaih, daaih zorng mbenc deix jiu-baang nyei gong, aengx mbenc jienv mingh koi wuic lorz haic. Cuotv liuz naaic cingx daaih mv deix qangx nor, mv nangc, mv gaengh zuqc cuotv guoqv, mv hnangv gorqv-kaeqv maaih ndaatv. Yie maaih zaux hnangv, mv gaengh maaih ndaatv, gorqv-kaeqv maaih ndaatv. Meih aac, meih ganh ni ndo wuov kov mingh Janx-Zei Guoqv nzuonx daaih mv gaengh lauh oc nor, haiz gorqv-kaeqv yaac maaih ndo wuov longx nyei fienx gorngv taux Tin-Hungh zoux gong yiem Janx-Zei Guoqv lorh haic. Laengz zingh Tin-Hungh. Deix lorqc, nzuonx daaih duqv yietc norm leiz-baaix hnangv. Yiem nzuonx daaih jiez gorn zueiz norm leiz-baaix go nyei naaiv, daaih deix naaiv baeqc njuoqv nyei. Daaih duqv mingh Janx-Zei Deic-Bung, Janx-Zei Deic-Bung mv baac maaih douh sioux nyei, se maaih douh sioux nyei mv baac se ninh mbuo se mv hnangv mbuo naaiv naaiv Taiv deic naaiv jorm, naaiv yiem Cing Maaic naaiv ninh za'gengh jorm aqv oc. Se mv nzunc nor daaih jienv m'sieqv dorn mingh, ninh nor, o, buatc ninh mv baac jorm hnyouv nyei, henv nyei, caux jienv mingh la'haaix. Norm baav dorngx yie zorqv ndau wuov fangx la'haaix, fangx la'haaix ndau wuov video la'haaix bun ninh mangc dongh kouv nyei dorngx. Yie mangc bun ninh buatc kouv nyei dorngx, dongh ndau wuov ndoqv bueix nyei dorngx yaac ga'naanh nyei, jauv yienc ninh mbong camv nyei, faaux zorng geh tin ndorqc la'haaix bun ninh mangc. Yie naaic, mbuo zuqc mingh hnangv nor, ninh gorngv, o, gengh hnangv naaic nor. Ninh gorngv, o, zeiz lorqc, daaih hnangv nor wuov bueix dorngx hnangv nor, meih mangc oc, meih bueix duqv nyei, meih mingh duqv nyei deix dorngx. Ninh gorngv, haiz mingh duqv nyei. Baac mingh nzuonx daaih se hnangv naaic. Ninh gorngv yie nduov ninh, yie seix meih hnyouv nor maah, yie seix gaax meih hnyouv, meih za'gengh haih oix jienv caux yie mbuo mingh zoux jienv nyei gong yiem Janx-Zei Deic-Bung, weic zuqc kouv nyei ndau wuov guoqv dorngx haaix nor, ninh mv baac meih hnyouv mingh nyei. Ninh duqv orn hnyouv camv oc. Ndau wuov muangx mienh nyei zingh ginx, mienh hnangv nor sienx Ziouv kouv, hnangv nor lorz Ziouv, hnangv nor zuqc ging-borqc fai hnangv nor buangh ziex nyungc nyei jauv la'haaix, ninh duqv haiz nyei, zinh ndaangc ninh duqv haiz deix, mv baac hnangv gorngv ninh haiz yie nzamc gorngv bun ninh muangx hnangv. Mv nzunc nor ninh mingh haiz, ninh haiz da'yietv norm nza'baengx nyei gorn wuov, da'yietv wuov dauh wuov, mv zeiz gorngv benx da'nyeic dauh nzipc bun ninh muangx hnangv. Ninh ganh mingh taux muangx, ninh buatc jienv wuov dauh mienh nyei wuov buangh nyei sic, haiz jienv ninh nyei waac yie naaic nor, o, ninh za'gengh haiz orn hnyouv ninh camv haic. Yie mbuo zueiz jienv muangx, yie daaih zueiz jienv ga'hlen, ninh zungv mingh haiz nyei, yie faan deix baav hnangv zungv. Mbuo mv baac muangx nyei, mv baac maiv ziangh hoc faan nzengc, joux joux waac bun ninh hiuv nzengc, mv baac faan deix baav deix baav, mv baac ninh zungv haiz, o, ninh haiz longx hnyouv haic, duqv orn hnyouv camv haic, nzuonx daaih corc nzamc nyei oc. Yie gorngv mbuox ninh, meih nzamc naaiv nor, da'nyeic hnyangx nor meih, weic zuqc 4 hlaax naaiv, hnyangx hnyangx 4 hlaax fin-saeng ninh benx wuov ninh nyei guon horqc dorngh oc, ninh horqc dorngh guon, hitv guon benx fin-saeng nor, guon yietc norm yietc hlaax. Ninh naaiv yie mbuox ninh gorngv, dieh hlaax nor meih horqc dorngh yietv guon nor meih mingh aqv, yiem yietc hlaax. Mingh nyei nor, mingh yiem yietc hlaax. Yaac mienh muoz zouv lai-hnaangx bun nyanc kuv haic, mbong nyei lai-hnaangx hnamv daaih wuov fin-saeng hiuv nyei lorqc, mbong zaangc nyei lai-hnaangx, mbong zaangc nyei jai, mbong zaangc nyei dungz, mbong zaangc nyei lai, mv hnangv mbuo nyanc gengh haiz gaam kuv, nzuonx daaih hnangv la'kuv fin-saeng aac. Mv haih lorz mv duqv, yiem Meiv Guoqv yie mbuo gauh ngorc. Yiem naaic Taiv deic se maaih qangx faaux mienh laangz duqv nyanc deix nyei gorqv-kaeqv mbuo. Yie naaiv ngorc haic loh, maiv maaih laangz, maiv maaih mienh nyei ndeic, maiv maaih mienh nyei dorngx mingh loh, mingh haaix daaih janx-dorngx, janx-mungv, janx-laangz nzengc hnangv. Jangx camv nyei. Ninh mbuo yaac mingh corc maaih mbiaec nyei, ninh mbuo maaih mbiaec im oc, mv baac se mv im mbuo ziex lorqc. Ninh mbuo nyei hlauv, ninh mbuo nyei mbiaec se mv hnangv mbuo mv bung, ninh mbuo nyei hlauv naaic cuotv hnangv mbuo mv bung Taiv deic fai nor, hnangv cuotv nqaang naaiv yietc diuh yietc diuh yietc diuh wuov. Cuotv nyei, mv zeiz hnangv mbuo ziangh bom ziangh bom nyei, ninh mbuo ziangh bom mv baac maaih nyei, se baac gauh zoqc deix nor. Ninh mbuo hlauv naaiv benx ziangh diuh ziangh diuh nyei cuotv ndau hnangv cunx cuotv diuh diuh wuov. Zinh ndaangc ninh laaic mbuo mv buatc dien nyungc hlauv. Taiv deic nor mienh, hnangv dangh Taiv deic nyei mienh nor camv laanh corc mv buatc dien nyungc hlauv. Naaiv ninh mbuo gaeqv nyungc mbiaec daaih bun mbuo nyanc haiz kuv nyei, im im dien, haiz im gaam im gaam nyei haiz nyanc kuv nyei. Aengx duqv nyanc ndau wuov ninh mbuo nyei faam-mbouh dueiv fai, caux ninh mbuo nyei ga'naaiv ndoih dueiv la'haaix, o, kuv haic fin-saeng. Jangx daaih fin-saeng mbuo lorqc, jangx daaih fin-saeng nyei. Meih gorngv camv daaih zoux bun wuom-zeih zanc cuotv naaiv. Yie daaih faam nziex zungv oix nyanc nyei lorqc. Yietc dauh oix nyanc wuov mbong zaangc nyei lai. Maaih kuv mienh muoz naaiv gengh fatv, o, za'gengh wuom-nzuih cuotv nyei gorngv camv deix naaiv. Ok, gorngv daaih mbuox ninh mbuo, haaix dauh oix mangc oix zuqc ganh mingh, haaix dauh oix muangx oix zuqc ganh mingh, haaix dauh oix nyanc oix zuqc ganh mingh taux wuov mingh. Ninh mbuo nyei hnangv kaeqv nyaam nor, mv gunv gorqv-kaeqv buatc liuz gorngv bun ninh mv baac mv maaih mueiz ndongc ninh ganh mbuox haiz. yiem mienh nyei nzuih cuotv, za'gengh longx haic. Mv gorngv ndongc wuov faaux zorng kouv nyei, faaux zorng juiz nyei, mv baac mbuo duqv nziaaux, maaih nziaaux henv naaic mbei, mbuo tauv qiex henv naaic mbei, mbuo haiz maaih qaqv faaux zorng ga'henv nyei. Weic zuqc mbuo mingh naaic, mbuo naaic mbuo lorz ndau-baengh yaangh naaiv ninh daaih mv maaih. Ndau-baengh yaangh naaiv mv maaih, jauv-zaqc mingh nyei jauv-zaqc nyei naaiv yaac mv maaih. Yie hnamv daaih ndau wuov yie samx mangc, geh jienv cie samx jienv mingh mangc, mv maaih 100 metv nyei jauv-zaqc nyei. Mv maaih 100 metv nyei jauv-zaqc daaih ngau tin ngau deic, ngau tin ngau deic, naaiv nor ngau jienv mingh la'haaix. Naaiv yie zungv nzauh heix gorngv nyei ciev dorn daaih cingx haic nquin nyei fai mv baac mingh ndiev naaic, o, ninh ba'laqc jatv henv haic, gorngv waac henv haic. Gorngv waac mv taaih mienh gorngv mv baac mv dingh oc. Ninh gorngv mienh mv hiuv, mv baac ninh daaih gorngv camv nyei oc. Mienh mv hiuv maaih norm mv baac buatc ninh eix leiz naaiv caux jiu tong duqv nyei. Buatc caux jienv aav dangh nor mingh taux nor, ninh mingh lorz deix sieqv dorn gorngv waac la'haaix. Ninh naaiv caux ninh mbuo jiu tong zueiz jienv hnangv, uv tin uv deic nyei, daaih buatc ninh caux jienv deix yiem daaih nor deix laaih mi'aqv. Duqv mienh daaih yie deix sieqv dorn daaih jienv mingh loh. Buatc fim oc, dangh ninh mbuo nimc. Caux sieqv dorn mingh nziaauc, mv hiuv waac mv baac haih mingh nyei. Yietc nyungc se mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo yaac maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo yaac maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Da'yietv buangh doic gorngv waac mv mengh baeqc, maaih hiuv duqv gorngv mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei mienh muoz, Tin-Hungh nyei hmuangv doic, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Gorngv deix camv deix bun fin-saeng duqv muangx, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz naaiv ndau wuov se dangh fin-saeng, tov fin-saeng daux gaux deix maaih camv laanh nyei hmuangx yie wuov daux gaux nzunc nyei, mv baac hnangv nor maaih camv laanh dongh ndau wuov buangh kouv nyei, ndau wuov fai buangh zuqc mun nyei jauv la'haaix, dangh tov fin-saeng tengx daux gaux. Naaiv nor aengx daux gaux weic deix ndau wuov zanc fin fin-saeng nyei m'sieqv dorn zuqc qiex ndortc corc zuqc mv baac mv zeiz corc hungh hec, corc zuqc naaiv buoz-ndoqv nauv mingh, mv zeiz buoz-ndoqv ziangv naaiv, buoz-ndoqv ziangv mbuo mienh norm dorngx naaiv, buoz-zaangv norm dorngx naaiv, corc ninh nauv mingh, norm dorngx naaiv gengh naanh duqv zorc yaac hnangv gorngv haih borqv duqv nor ninh beu zungv maiv maaih ziangh hoc beu duqv nyei, beu mv zuqc daaih beu naaiv ninh mbong ninh maiv haih wuotv daaih ninh kouv nyei mun nyei orqc. Ninh nor tov daux gaux weic deix wuov zanc fin fin-saeng nyei m'sieqv dorn, fin-saeng hiuv longx nyei lorqc. Ninh naaiv aengx daux gaux weic deix ndiev Naamh Bung orqc, ninh mbuo nyei Janx-Zei mienh muoz Naamh Bung nor ninh mbuo butv nyungc baengc se mong nyei baengc. Ih zanc naaiv se maaih camv dauh butv deix mong nyei baengc. Mong nyei baengc naaiv, se gorngv mong nyei ngaatc butv baengc wuov dauh liuz naaiv, mingh ngaatc dieh dauh ninh haih dorh jienv baengc daaih bun wuov dauh wuov. Yie mbuo mv bung naaiv heuc ไข้เลือดออก nor, orqc, ngaatc liuz ninh benx nziaamv cuotv sin la'haaix, sin jorm la'haaix wuov. Za'gengh butv baengc, mv baengc naaiv kouv nyei. Mbuo gorngv naaiv benx mong nyei baengc naaiv, zien-zien nor maaih camv laanh nyei, mv baac maaih i dauh naaiv heuc wuov Nqenx Ziou, yietc dauh aengx caux wuov Naaiv Sen, naaiv yie mbuo hiuv duqv ninh mbuox. Mv baac saeng wuov haiz duqv gorngv maaih camv laanh yiem ndiev Naamh Bung se maaih norm baengc wuov. Mbuo mingh baengc faanv fai hnangv ga'naaiv, baengc wuonh baengc hnangv gorngv. Wuonh baengc nor yaac ganh nyungc, naaiv benx mungh nyaih faanv nyei baengc oc, daaih benx baengc faanv aqv, zeiz nyei. Baengc faanv oc. Ninh haih bun hnangv nor, hnamv daaih mv duqv mv douc hnangv nor benx zuqc nyungc baengc, camv daaih bun nyungc baengc. Tov fin-saeng tengx daux gaux. Ok, dongh yie hiuv nyei se maaih mv deix i buo laanh liuz naaiv aengx tov daux gaux weic deix ndau wuov aav lai orqc, mbuo jangx daaih aav lai, deix mbuo deix aav lai. Mbuo duqv ninh ga'jangx mbuo, benx mbuo ga'jangx ninh benx hiuv lorqc, caux ninh jiu tong. Ninh yaac nyauv, mbuo yaac nyauv, haiz mv gaengh nyauv ninh camv mbu'ziex. Aengx naaiv nor se yie buatc, naaiv buatc Ziouv Bun Nutv, Ziouv Bun Nutv fin dinh nzaangc daaih ninh gorngv, mienh sieqv dorn mingh mv haih caux mienh gorngv waac mv baac weic zuqc naaiv Singx Lingh dorh ninh mbuo i laanh haih caux jiu tong, ninh gorngv Singx Lingh nyei waac nor. Ziouv Bun Nutv naaiv laengz zingh lauh deix mv haiz meih fienx, zungv mv buatc meih. Yangh daaih lungh muonz nor meih mv nangc mangc yie mbuo mv baac lungh ndorm zanc fin-saeng cuotv nor meih daaih mv bungx ndortv fin-saeng oc, ndau wuov zanc fin-saeng mv zeiz ndau wuov Yuh Sin fin-saeng nyei naaiv nor meih zanc daaih nyei se laengz zingh oc. Yie hiuv duqv gorngv meih za'gengh oix muangx taux ndau wuov hmuangv doic nyei, njaaux taux hmuangv doic nyei jauv, yaac za'gengh longx haic. Njaaux taux hmuangv doic nyei jauv maiv daaih njaaux hnangv naaiv nor ndo, la'haaix maanc daaih fin-saeng nyei naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh meih dongh ndau wuov zanc-zanc gan jienv bungx ndortv muangx. Se tov fin-saeng tengx daux gaux liuz nor fin-saeng jiez gorn oc, fin-saeng. Tin-dorngh Diex, Maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, longx haic nyei Tin-Hungh, hnamv yie mbuo baamh mienh, korv-lienh yie mbuo baamh mienh. Meih ganh nyei za'eix, meih ganh nyei cong-mengh, zeix cuotv nyungc-nyungc maaih maengc yiem naaiv baamh gen, liemh jienv yie mbuo baamh mienh. Ziouv aac, meih zeix yie mbuo daaih oix bun yie mbuo njang-laangc meih nyei mengh, oix bun yie mbuo maaih buonc puix duqv zipv meih nyei en, oix bun yie mbuo maaih buonc duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz, oix yie mbuo maaih buonc duqv nzipc tin-dorngh guoqv. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex. Mv gunv jiex daaih i norm leiz-baaix yie mbuo mv duqv qangx gapv doic buangh doic caux mienh muoz, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ganh zungv beu goux jienv meih nyei yietc zungv baeqc fingx, mv gunv yiem haaix norm baamh gen, mv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm saengv, yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm laangz, yiem longx fai buangh zuqc kouv fai yiem ndie-sai biauv, yiem ndeic-liuh, yiem kuh yiem haic nyei dorngx, Ziouv Tin-Hungh yaac caux yie mbuo yiem, meih yaac mv guangc yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mv deix mienh muoz-doic yaac maaih hnamv yiem hoqc hiuv nyei jauv, yaac maaih hnyouv oix ngorc bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv njiec mouz laanh mienh, dongh maaih hnyouv oix hoqc hiuv nyei mienh oc. Ndaangc yie mbuo borqv jienv yie mbuo kauv hoqc nyei jauv, tov juix Ziouv nyei naamh nyouz. Ih zanc yie mbuo hiuv duqv fienx gorngv maaih deix mienh muoz butv naaiv mungh nyaih faatv nyei baengc. O Ziouv aac, mungh nyaih se mv zeiz Ziouv zeix daaih, zeiz yiem mv norm baamh gen ganh yiem la'hlopv nyei wuom, yiem dorngx mv cing-nzengc nyei ninh butv cuotv daaih. Liuz ninh yaac haih nyiex baengc, dorh baengc mingh siepv nyei yiem yietc dauh jiex yietc dauh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh mv norm ziangh hoc yie mbuo juix Ziouv nyei naamh nyouz, dongh lengc jeiv nyei yiem naaiv Naamh Bung nyei jiu-baang mienh muoz-doic, caux jienv Ziouv nyei baeqc fingx, mv gunv benx mienh fai benx janx, dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo nqaeqv jienv, dongh haih hoic taux ninh mbuo nyei buonv-sin. Mungh nyaih se benx yietc nyungc ciouv haic nyei gaeng, nyiex zuqc zipv zuqc nyungc baengc yaac gengh aqc duqv zorc longc ziangh hoc lauh nyei cingx daaih haih zorc duqv longx. Tov Ziouv Tin-Hungh oc, dongh benx daaih nyei butv jienv wuov deix, bun ninh mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng haih henv haih borngz duqv hingh. Mv deix hieh gaeng hieh baengc bun ninh mbuo haih duqv longx siepv daaih. Dongh mv gaengh butv wuov deix, tov Ziouv Tin-Hungh tengx nqaeqv jienv dangv jienv, mv dungx bun ninh mbuo butv, mv dungx bun ninh mbuo benx. Benx daaih yaac bun ninh mbuo haih gaanv jienv mingh lorz ndie zorc duqv hingh, mv maaih haaix dauh haih buangh zuqc ndortv maengc nyei jauv oc. Ziouv aac, yie mbuo tov juix Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei baeqc fingx bun Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih yie mbuo yaac jangx taux Zaangc Fin Fin-Saeng nyei m'sieqv dorn m'jouh, ninh yaac buangh zuqc caux bouc nyei sic, buangh zuqc mun ninh nyei buoz maaih yietc norm buoz-ndoqv ndaauv, yaac zuqc nziangc zuqc nauv mingh, buangh zuqc seix haic nyei zoux bun ninh gengh mun haic. Yie mbuo mv gunv mun haaix norm dorngx zungv daaih laangc gorngv ziangh sin nzengc. Tov Ziouv Tin-Hungh zorc m'jouh nyei buoz-ndoqv oc, zorc ninh nyei buoz, bun ninh aengx haih ziangh daaih, bun ninh nyei nziaamv-saqv, bun ninh nyei jaan wuotv zuqc mingh, bun ninh nyei orv butv-wuiv wuov deix wuov, bun ninh aengx haih fiu daaih, bun ninh haih ziangh ndipc, bun ninh haih buoz-ndoqv aengx zoux gong hnangv loz, bun ninh aengx haih diev duqv. O Ziouv Tin-Hungh aac, o yie mbuo bangc meih, kaux meih benx yie mbuo nyei ndie-sai. Mv daan naaic hnangv, Ziouv Tin-Hungh yaac aengx maaih ziex dauh mienh muoz dongh yiem jienv naaiv caux yie mbuo muangx nyei mienh muoz, aengx caux nqa'haav hingv aengx dorh mingh bungx muangx zipv muangx nyei mienh muoz, haaix dauh maaih haaix nyungc baengc, maaih haaix nyungc zeqc naanc, maaih kuonx hnyouv nyei sic, maaih la'nyauv nyei sic, hnamv mv tong nyei yietc zungv yie mbuo juix bun Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc meih mv daan benx yie mbuo nyei Tin-Hungh, meih yaac benx yie mbuo ndie-sai, meih yaac benx yie mbuo orn hnyouv sai, meih yaac benx yie mbuo mouz nyungc qiemx zuqc nyei wuov dauh sai. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh beu goux beu torngv Ziouv nyei baeqc fingx yiem buangv norm lungh ndiev, yiem buangv norm baamh gen. Yaac mv gunv ih zanc maaih sic cuotv camv nyei, deic-bung corc mborqv jienv jiex norm deic-bung, corc mborqv jienv jaax mv gaengh dingh. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, mbuo mborqv jaax nyei ciangv, dongh ndortv maengc wuov deix, bun ninh mbuo ndau wuov zieqv duqv gorngv ninh mbuo mouz dauh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh ndaangc ninh mbuo leih norm baamh gen, bun hungh jaa jien-fouv dauh dauh gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, longc baengh leiz, longc horpc nyei leiz zaangv ninh mbuo deic-bung oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh jienv aa lai daaih ninh mingh hoqc nzaangc hoqc waac yiem Singapore. Tov Ziouv Tin-Hungh bun Alai yaac maaih cong-mengh zuotc Meiv Guoqv nyei nzaangc, Meiv Guoqv nyei waac, bun ninh haih zuotc duqv siepv nyei. Ninh yiem jienv wuov yaac beu goux ninh bieqc cuotv, simv cuotv nyungc-nyungc waaic nyei sic, beu goux ninh nyei hmuangv doic. O Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dorh zinh haic Ziouv Tin-Hungh tengx jienv gorx-kaeqv mbuo ih hmuangv caux jienv deix jiu-baang mienh duqv mingh buatc Ziouv nyei gong yiem Janx-Zei Guoqv, yaac duqv mingh orn hnyouv jiu-baang, yaac duqv zipv orn hnyouv yiem jiu-baang mienh muoz daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh longc ninh mbuo yiem yiemc gong dongh Tin-Hungh haih duqv zipv ceng, haih duqv zipv njang-laangc, dongh Ziouv Tin-Hungh haih dorh ninh mbuo mingh duqv taux nyei dorngx zoux nyei yietc zungv gong oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz yie mbuo kauv hoqc nyei fai yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv Guoqv benx lungh ndorm nyei ziangh hoc, yie mbuo aengx borqv jienv hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv taux sic gien la'nyauv nyei sic, mbuo hnangv haaix nor haih duqv zipv zien leiz, haih duqv zipv cong-mengh, duqv zipv longx nyei za'eix yiem Ziouv daaih tengx yie mbuo oc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh. Tov juix yietc zungv bun Ziouv Tin-Hungh yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, fin-saeng gorngv taux naaiv gunv njiec sic gen kouv hnyouv nyei jauv-louc. Naaiv yie buatc yietc nyungc dongh wuov fin-saeng duqv fungx deix bun yie mangc wuov. Ninh naaiv yie buatc norm sic naaic, yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh mv baac buangh nyei. Weic zuqc nduov wuov mbuo mienh gorngv heuc nduov wuov Janx waatc heuc scam wuov oc, scammer wuov. Dongh fin-saeng fuov daaih fungx daaih bun mangc buatc mv dauh sieqv dorn zungv ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx nyei, mv baac zuqc wuov dauh mbuo daaih gorngv lorqc Nigeria nyei dorn janx nduov ninh mingh buangh zuqc mv deix sic. Za'gengh buatc yie doqc liuz, za'gengh buatc, o, haiz korv-lienh gorx ninh la'haaix, ninh duqv bungx mienh nyei hnyouv, bungx hnyouv mienh ndongc naaic camv la'haaix nyei. Maaic ninh nyei biauv, maaic ninh ga'naaiv liuz, ninh mingh lorz wuov dauh, yiem haav ndaix mingh lorz die dauh, zuqc dauh zuqc zorqv ninh maengc la'haaix. Za'gengh buatc, o, hnangv nor haih maaih nyungc hnyouv. Naaiv mbuo zuqc faix fim oc, fin-saeng zuqc faix fim taux mv deix mienh nduov mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Taiv deic mv baac maaih mienh lunx yaac maaih, mienh gox yaac maaih, zuqc mienh nduov nyaanh la'haaix. Nduov nyaanh naaiv zungv aengx gauh longx deix nduov dongh mbuo mingh lorz ninh liuz naaiv ninh zorqv mbuo nyei maengc deix gauh kouv jiex. Fin-saeng gauh hiuv duqv muonc deix fin-saeng tipv mv dien liuz nor, gorngv donv deix mbuo mienh nyei hnyouv, zoux mv zuqc nduov nyei jauv. Yie mv juix cuotv camv, yie juix bun gorqv-kaeqv caux aengx juix cuotv bun aengx yietc dauh. Zaux yiem Meiv Guoqv maaih dauh m'sieqv dorn, ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic, maaih gong longx, maaih biauv, maaih zinh zoih longx nyei. Mv baac ninh jiu tong caux yietc dauh Nigeria nyei m'jangc dorn. Mv dauh m'jangc dorn ndau wuov, ninh gauh camv nor ninh mbuo an nyei fangx naaic mv zien ninh mbuo nyei fangx. Ninh mbuo zorqv ndau wuov ganh dauh nyei fangx, nzueic nyei fangx, benx ndau wuov maaih mengh dauh mengh hoc mienh nyei fangx daaih div ninh mbuo ganh liuz gorngv waac longx nyei, jiu tong benx doic, benx gorngv waac mienh caux mv dauh m'sieqv dorn yiem Meiv Guoqv liuz laengz waac longx gau. Ninh se maaih ndau wuov za'eix longx, ninh maaih zinh zoih longx, maaih jaa-dingh hoz. Ninh nyei hmuangv doic yaac benx ndau wuov butv zoih nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei zong-zei yaac benx mienh guai mienh, benx butv zoih mienh. Gorngv daaih nyei waac longx gau, haaix dauh m'sieqv dorn duqv naaiv nyungc nyei nqox longc nor, gengh njien-youh orn-lorqc haic aqv. Zinh nyaanh nyei jauv yaac mbienc, mengh dauh mengh hoc nyei jauv yaac mbienc, bieqc cuotv maaih ziex nyungc mbienc nzengc. Ndau wuov se gorngv m'sieqv dorn lorz buatc nyungc m'jangc dorn yaac aengx dorng jaa nor bun cing gorngv benx hnangv ninh mbuo gorngv nor benx hngongx nyei mienh fai benx m'zing maengh nyei mienh. Hnangv nor ninh mbuo mv dauh m'sieqv dorn ziangh duqv longx gau nzueic gau, ninh mingh buangh, dunx ziangh hoc daaih mingh buangh, mingh buangh mv dauh m'jangc dorn yiem Nigeria se zien-zien mv zeiz ndau wuov mbenc daaih dorh ninh mingh dorng jaa benx ninh nyei auv fai benx gorngv waac mienh. Setv mueiz daaih ninh gengh zuqc hoic kouv gau liuz zuqc zorqv maengc, zuqc zorqv maengc liuz aengx dorh ninh nyei sin-sei mingh uix ndau wuov nyei saeng-kuv la'haic. Hnangv nor gengh mbuo yiem seix zaangc gorngv mbuo maiv faix fim, mbuo ndau wuov m'normh lorz mbuo nyei hnyouv mauv nyei, mbuo hanc nyei, jiex ndaangc dongh wuov mbuo horpc zuqc maaih nyei fai mbuo mv bun Singx Lingh dorh mbuo dingc hnyouv nyei jauv, mbuo haiz deix hnyouv liuz mbuo yaac la'guaih sienx, mbuo mv za'gengh zaah mangc gorn-ndoqv, mangc gaax dauh mienh zien-zien hnangv haaix nor, ninh nyei ziangh maengc hnangv haaix nor, ninh nyei hmuangv doic hnangv haaix nor, za'gengh hiuv duqv ninh nyei jauv-louc longx nyei liuz aeqv, tingx daaih caux ninh haih benx doic mingh. Mv dungx la'guaih ndau wuov haiz deix fienx, haiz deix waac gaam, haiz deix laengz nyei waac longx liuz za'naaic nqipv jienv m'zing mingh maaih camv haic orqc. Gorx-kaeqv mbuo mienh yaac maaih ziex dauh hluqv, maaih deix gengh zuqc hluqv kouv gau, ndau wuov nyei oix biaux nzuonx yaac maiv haih duqv nzuonx. Zanc mbuo mienh zungv maaih deix yiem Janx-Zei Guoqv, yie hnamv daaih mbuo hiuv nyei, maaih deix yiem Janx-Zei Guoqv, ndau wuov nyei dorng jaa caux Janx-Kaeqv nyei m'jangc dorn, ndau wuov laengz duqv longx haic, mv hiuv duqv gorngv ninh longc mv dauh m'jangc dorn mingh taux wuov, mv dauh ninh nyei nqox aengx maaih i dauh gorx. Ninh dorng jaa caux Youh Lai wuov dauh, mingh taux wuov dorh bieqc ninh mbuo nyei biauv mingh, ninh oix zuqc aengx liemh deix i dauh gorx juangc jienv longc, weic zuqc Janx-Kaeqv deic-bung m'jangc dorn camv, m'sieqv dorn zoqc. Hnangv naaic, mv dauh mienh mingh taux wuov, ndau wuov nyei maiv oix bueix wuov deix i dauh domh gorx caux jienv yaac maiv haih aqv. Bieqc ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo dorh bieqc ninh mbuo deic-bung, yiem ninh mbuo nyei biauv liuz, ninh oix zuqc longc buo muoz-dorn. O, jauv-louc nyauv gau, gengh hnangv naaic nor, se maaih sic camv gau, dongh wuov mbuo mv hiuv mbuo mv haiz, dongh mbuo hiuv mbuo haiz nyei naaic zoqc gau, corc maaih gauh camv gauh siem naaic mbuo mv hiuv mv haiz. Se sic gen naaic nyauv nyei jauv maaih camv haic, mbuo oix zuqc faix fim. Lengc jeiv nyei mbuo mv hiuv nor mbuo mv dungx huaang, oix zuqc zaah mangc longx nyei, daux gaux tov Singx Lingh, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih bieqc hnyouv, haih dingc duqv horpc. Mv baac se gorngv mbuo mv daux gaux, mbuo la'guaih dingc hnyouv nor, gauh camv mbuo dingc hnyouv nyei jauv haih dingc dorngc. Gengh buatc mienh nduov mienh aah, kungx zorqv yaauc nyei ga'naaiv daaih nduov mbuo hnangv. Hnangv mbuo mbatc mbiauz nor, zorqv gaeng bun mbiauz oix nyanc wuov. Hnangv yie zungv jangx taux fin-saeng mbatc zorqv wuov deix biaa kuv, biaa norm diux fai biaa nyungc diux, biaa norm gaeng wuov, mbatc wuov, za'gengh hnangv naaic naaic, za'gengh buatc gamh nziex haic. Hiuv duqv gorngv ndau wuov yie mbuo Taiv deic mv baac maaih nduov zorqv fangx la'haaix, zorqv daaih nduov mbuo, daaih gorngv caux mbuo gorngv waac gaam la'haaix, deix jauv la'haaix naaic nduov. Naaiv se maaih ziex dauh se zuqc nduov mienh, mv baac hnamv daaih lauh lauh nor zungv haih nduov mienh nyei, mv baac nduov nduov zinh nyaanh ndaangc. Maaih ziex dauh ndortv zinh nyaanh camv, liuz nor ganh zinh nyaanh cuotv bun nzengc, mv baac aengx mingh gaav dieh dauh nyei deic-bung, liuz aengx gaav nyaanh lamz deic-bung la'haaix, nqa'haav haih janx zaeqv camv la'haaix, maaih camv dauh hnangv nor buangh zuqc deix jauv nor kouv nyei. Yie hiuv duqv camv laanh nyei yiem naaiv Taiv deic aqv. Mbuo zuqc faix fim. Mv zeiz nyungc-nyungc yiem wuov internet nyei jauv, mbuo mangc yiem wuov phone nyei jauv naaic benx zien nzengc. Mv benx zien nzengc, mbuo zuqc faix fim samx longx, mv dungx sienx nzengc nyungc-nyungc oc, mienh muoz. Buangh zuqc naaiv haiz kouv haic, korv-lienh haic aqv. Naaiv fin-saeng borqv jienv fin-saeng nyei ndau wuov, naaiv ndau wuov hmuangv doic nyei jauv-louc njaaux naaiv mingh oc, fin-saeng bun ziangh hoc siang. Fin-saeng faaux mv faaux mv gaengh hiuv oc, se mingh gaax hnangv daaih faaux nyei mbenc lorqc. O, faaux nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Ok, longx haic oc, mienh muoz, laengz zingh camv meih mbuo gengh maaih noic yaac yie a'hneiv haih duqv hiuv taux mbuo maaih hnyouv oix hoqc hiuv. Liuz dongh yie haih maaih qangx mbenc duqv cuotv nyei, yie yaac a'hneiv nyei oix taan mbuox mbuo. Mbuo duqv mangc taux naaiv norm houx-dauh daaih lauh deix aqv. Liuz yaac mv gaengh duqv bieqc naaiv norm houx-dauh ndo. Ninh houx-dauh se hlo nyei, houx-dauh gorngv duqv jangv nyei, gunv njiec sic gen kuonx hnyouv jauv-louc. Naaiv gengh jangv haic oc. Naaiv norm domh houx-dauh naaiv maaih camv nyungc nyei yiem naaiv. Liuz nor yie mbuo jiez gorn wuov yie duqv dorh mbuo mangc taux mv buonv sou, se ndau wuov laengz zingh korv-kaeqv mbuox taux gorngv, mv gunv yie jiex daaih wuov mbuo mangc taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz aeqv, siec diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Yie dorh mbuo yietc hnyangx lengh nyei dorngx mangc deix ndau wuov wangc siangx nyei ndiouh. Mbuo duqv zaah mangc taux haaix nyungc mbuo qiemx zuqc longc jienv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ziangx liuz yie gorngv mbuox gorx-kaeqv, o, daaih mv maaih ziangh hoc aqv. Yie haiz mbenc duqv kouv haic, ndau wuov mbenc nyei jauv haiz maaih camv nyungc daaih zoux bun aqc duqv mbenc mv cuotv. Gorx-kaeqv gorngv, o, mbuo mienh muoz-doic yaac nzamc taux nyei, mienh muoz-doic yaac oix hiuv oix haiz nyei nor, yie cingx daaih aengx longc ziangh hoc fiev mv buonv sou. Lauh deix nyei, ndau wuov nyei, hnyangx lengh deix nyei dorngx fiev mv buonv sou daaih maaih 11 zaang. Mv deix 11 zaang naaiv ndau wuov mbuo jiex daaih wuov mbuo mangc ziangx naaiv daauh zaang. Daauh zaang se gorngv taux baamh mienh se haaix dauh. Mbuo haih bieqc hnyouv taux sic gen kuonx hnyouv nyei sic. Mbuo baamh mienh yiem mv norm baamh gen se benx maaih sic nyei dorngx, maaih sic nyei baamh gen, maaih ziex nyungc sic hnoi-hnoi benx cuotv yiem mv norm baamh gen, yiem ziex norm mungv, ziex norm dorngx, ziex norm laangz. Liuz aeqv, mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo naaic haaix dauh, mbuo ndau wuov longc i ziex hlaax nyieqc nor, mangc dorng da'yietv zaang. Liuz aeqv, da'nyeic zaang, mv norm leiz-baaix mbuo jiez gorn jienv dien qorng zeiv hnangv, jiez gorn jienv dien ninh nyei houx-dauh hnangv oc. Naaiv se benx ndau wuov jiez gorn waac, porv mengh waac. Mv norm leiz-baaix mbuo mangc taux se jiez gorn caux porv mengh waac hnangv, mv gaengh duqv bieqc ndo. Jiex mingh mbuo daaih mangc ndo jienv ndo jienv mingh, se mbuo yiem naaiv da'nyeic zaang sic gen mun hnyouv jauv-louc. Liuz aeqv, aengx maaih da'faam da'feix mingh taux 11 zaang. Nziex mbuo oix zuqc longc yietc hnyangx lengh nyei dorngx mv bei, yietc hnyangx lengh i hnyangx fai jiex daaih haih ndau wuov mangc duqv dorng, mangc duqv ziangx mv buonv sou. Gorngv taux sic gen nyei jauv, oix bun mbuo caux jienv hnamv taux gamh zinh nziouv hmuangx meih caux yie maaih haaix nyungc guaax hnyouv mbuo? Ndorm zinh nziouv hmuangx maaih haaix nyungc la'nyauv meih nyei nqorngv-famv, la'nyauv yie nyei nqorngv-famv, la'nyauv meih nyei hnyouv, la'nyauv yie nyei hnyouv, zoux bun meih kouv, zoux bun meih mun, zoux bun meih nzauh? Ndau wuov nyei maaih qangx, mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac maaih ziex yiemc ziex yiemc ziex nzangh nyei. Maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv, simv duqv ndutv caux baamh gen kuonx hnyouv nyei jauv-louc. Maaih ziex nyungc benx cuotv daaih zoux bun mbuo haiz, mbuo mienh waac maaih joux gorngv kaux lungh hlang kaux ndau aiv. Zorqv mbuo ganh daaih yiem jienv ndorm jauv ndorm jung, cung buoz faaux mingh nyau gu'nguaaic hlang nyei dorngx, oix mingh ndioux jienv, maaih diuh hlang bun mbuo ndioux jienv yaac nanv maiv zuqc. Oix maaih diuh lauh bun mbuo nanv jienv, ndau wuov baav jienv yaac hluo haic, yaac hluo maiv zuqc. Kaux ndau yaac haiz ndau aiv, mbuo yiem jienv ga'ndiev ndau, mv baac haiz hnangv jaax mbuo ndau wuov nyei mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv nor. Mbuo mienh gorngv joux waac gengh maaih eix leiz haic. Kaux lungh hlang kaux ndau aiv, ndorm jauv ndorm jung nyei, mingh haaix yaac mv haih mingh, zoux haaix nyungc yaac mv haih zoux aqv. Liuz maaih deix mbuo camv nyungc zoux bun mbuo nzauh heix, nzauh heix. Dangh yie dorh mbuo mangc taux nzauh heix nyei, dangh mbuo mangc deix taux ninh nyei domh waac, domh waac nyei eix leiz liuz mbuo cingx daaih borqv mingh. Maaih nyungc baav benx cuotv daaih, maaih nyungc baav zoux bun mbuo gamh nziex. Maaih deix, maaih nyungc baav zoux bun mbuo nzauh heix. Maaih deix zoux bun mbuo gamh nziex. Gamh nziex nyei jauv mv norm leiz-baaix nor mbuo mangc mv taux aqv. Bieqc norm leiz-baaix se nziex haih mangc duqv taux ndau wuov nyei gamh nziex mv bei, fai zungv corc ndau wuov gorngv mv gaengh taux gamh nziex nyei jauv. Maaih deix mbuo haiz ziangh hoc beqv haic, gaanv ziangh hoc mv hingh, gong camv daaih zoux haaix nyungc mv hingh, zoux haaix nyungc yaac mv hingh. Ziangh hoc nyei jauv zoux bun mbuo nzauh heix, nzauh heix. Mbuo gamh nziex nyei sic, nzauh heix nyei jauv zoux bun mbuo ziex nzunc haiz hnamv maiv tong. M'nqorngv mbapc zietc nyei hnamv maiv tong. Maaih nyungc baav benx cuotv daaih nyei jauv zoux bun mbuo ganh haiz nyaiv gau. Mbuo buatc mienh ndau wuov duqv longx, mbuo oix zoux hnangv mienh longx, mbuo yaac zoux mv duqv. Mbuo oix hnangv mienh duqv kuh yiem, njien-youh orn-lorqc, mbuo yaac maiv haih benx mienh mv duqv. Mbuo ndau wuov nyei nyungc baav zoux bun mbuo ganh haiz puix mienh mv njiec, haiz mbuo nyaiv gau. Haiz maaih deix benx cuotv daaih zoux bun mbuo haiz ndoqc hnyouv, ndoqv ndoqc nyei, mv gunv caux mienh camv yiem jienv, maaih hmuangv doic nyei, mv baac gu'nyuoz hnyouv ndoqc. Maaih deix i hmuangv juangc jienv coux bueix jienv, mv baac mbuo maaih dauh kuh njormh nyei, njormh njaanh ndortc ndortc nyei bueix longx gau, mv baac maaih dauh haiz ndoqc gau, lungh yiem hnyouv gu'nyuoz haiz ndoqc dingc aqv. Mbuo nyei cai-doic mv bieqc hnyouv mbuo, mv baac mbuo ganh haiz ndoqc. Maaih nyungc baav zoux bun mbuo haiz maiv mengh baeqc. Naaiv fungc hnangv nor benx cuotv bun yie. Zoux haaix nyungc mv deix jauv mv benx bun ganh dauh yaac bun yie. Yie sienx Tin-Hungh mienh, yie hnamv Tin-Hungh nyei mienh, yie benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Zoux haaix nyungc mv deix jauv yaac benx cuotv bun yie. Zoux haaix nyungc yaac ganh dauh yaac mv zuqc. Ganh dauh yaac simv duqv ndutv mingh. Ganh dauh yaac heng nyei, yie zoux haaix nyungc ndongc naaiv hniev bun yie. Maaih deix benx cuotv daaih hnangv nor zoux bun mbuo. Maaih deix zoux bun mbuo haiz hnamv nzuonx. Maaih deix mbuo ganh zoux nyei sic, mbuo dingc hnyouv nyei jauv, mbuo oix nyei, mbuo mingh zimh lorz nyei, mbuo dingc hnyouv zipv daaih nyei, zoux bun mbuo maaih deix haiz hnamv nzuonx aqv. Feix duqv, feix duqv, feix duqv yie mv dungx hnangv nor zoux, feix duqv yie simv dangh, feix duqv, feix duqv. Mbuo hnamv nzuonx nyei jauv zoux bun mbuo hnamv cuotv joux waac feix duqv, feix duqv camv gaux. Maaih deix ndau wuov zoux daaih bun mbuo haiz mbuo mv maaih jaax-zinh yietc deix, haiz mbuo mv maaih haaix nyungc ndau wuov nyei hniev-soux yiem naaiv norm seix zaangc. Ganh dauh buatc maaih jaax-zinh nyei, ganh dauh buatc mienh zipv, buatc mienh taaih nyei, buatc mienh funx nyei, mienh ndau wuov caux gorngv waac jiu tong nyei, mbuo buatc mienh simv mbuo. Mingh haaix yaac buatc mienh simv mbuo. Mienh camv maaih doic mbiouh mbiouh nyei, mbuo nyei doic zoqc gau fai liemh maaih deix zungv mv maaih kuv nzaaux doic. Hnangv nor, se gen nyei jauv camv nyungc haic. Liuz aeqv, Yesu ninh hiuv duqv, Yesu hiuv duqv. Yesu cingx daaih gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih lorz, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Yesu hiuv duqv meih caux yie yiem mv norm baamh gen, mbuo gengh nyiex ga'naaiv hniev haic. Mbuo nyei ga'naaiv buix hniev haic. Naaiv se yiem ndau wuov, tov zuiz naaiv ninh japv, naaiv ninh ndau wuov soqv daaih nor za'naaic mangc buatc mv nangc nqaengc. Dongh mv yiemc Ging-Sou naaiv se yiem wuov Matv^taai Sou 11 zaang 28 caux 29 oc. Matv^taai Sou 11 zaang 28 caux 29 wuov, Yesu hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Yesu caux mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen 30 lengh hnyangx, 33 hnyangx. Gorngv taux kuonx hnyouv nyei sic, ninh benx Tin-Hungh, yaac benx baamh mienh. Ninh zungv buangh zuqc kouv gau. Gorngv taux ndau wuov hnyouv mun nyei jauv, Yesu yaac hnyouv mun haic. Mbuo yiem yie hiuv nor, mienh nzauh, mienh kuonx kouv daaih gengh maaih kuonx kouv haic. Mv baac yie mv buatc jiex yietc dauh cuotv hanc maaih nziaamv-wuom zorpc jienv cuotv. Mv baac Yesu yiem baamh gen caux mbuo yiem nyei ziangh hoc, ninh nzauh kouv kuonx hnyouv gau, ninh cuotv hanc nziaamv caux jienv cuotv. Maaih nziaamv zorpc jienv hanc cuotv. Hnangv naaic Yesu bieqc hnyouv mbuo baamh mienh. Mv gunv mienh mv bieqc hnyouv mbuo, mv gunv ndie-sai maiv hiuv mbuo, mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei domh mienh diex maac, maaih ziex dauh mv bieqc hnyouv mbuo yietc deix. Zoux haaix nyungc mbuo hnangv nor hnamv, zoux haaix nyungc mbuo yaac hmien ndongc naaic hmuangx, zoux haaix nyungc mbuo ndongc naaic kouv, mbuo ndongc naaic nzauh, mienh mv bieqc hnyouv yietc deix, mienh kungx mangc beih. Mienh mv bieqc hnyouv yiem gu'nyuoz nyei jauv, mv baac Yesu hiuv. Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev? Mbuo la'nyauv hnyouv, la'nyauv nqorngv-famv nyei sic naaiv, gengh kuonx mbuo nyei ziangh hoc nor gengh hniev haic. Ga'naaiv buix, yie loc gorngv, gorngv mbuo nyiex ga'naaiv buix hniev nyei, mv baac ga'naaiv buix naaic mbuo haih jaiv guangc duqv nyei. Mbuo diev jienv nyiex yiem wuov jiex ndeic fai yiem wuov ndiev ndoqv, yiem wuov jiex zorng fai nyiex jienv taux biauv mingh, yietv taux dorngx liuz, mbuo jaiv nqoi, mbuo zorqv njiec, mbuo nyiex wuov norm jui wuov hniev, mbuo zorqv norm jui zorqv njiec mingh. Liuz aeqv, mbuo nyei ga'naaiv buix mv ngatv mbuo, liuz mbuo fong mi'aqv, kuh yiem mi'aqv. Mbuo zorqv muangx ga'naaiv buix yietv jaiv njiec haaix zanc mbuo ziouc sin fong heng nzengc, kuh yiem nzengc. Mv baac kuonx hnyouv nyei sic mv hnangv naaic. Kuonx hnyouv nzauh heix nyei jauv mbuo mv zeiz hnangv ga'naaiv buix nor haih zorqv guangc duqv, haih zoux heng deix duqv. Ninh ngatv jienv mbuo nyei nqorngv-famv, ngatv jienv mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo gauh kouv jiex, hnangv mbuo dorh buonv-sin mingh nyiex ga'naaiv zungv maiv ndongc naaic. Hnangv naaic, yie dorh mbuo daaih mangc deix i buo joux waac, i buo joux ndo wuov domh waac. Liuz aeqv, mbuo mv norm leiz-baaix nor mbuo nyaiv diqv dien gu'nguaaic beih hnangv orqc. Mv norm leiz-baaix mbuo nyaiv diqv dien gu'nguaaic beih liuz aeqv, da'nyeic nzunc mbuo daaih mangc ndo jienv ndo jienv bieqc. Dorh mbuo daaih mangc taux buo joux domh waac. Buo joux domh waac se maaih joux gorngv baengh nzauh. Baengh nzauh. Baengh nzauh se maaih eix leiz taux kungx jangx jiex daaih waaic nyei jauv-louc. Mienh butv baengh nzauh nyei jauv gauh camv se weic ninh mbuo jangx nzamc buih jiex daaih nyei jauv-louc. Haaix dauh kungx nzamc, kungx jangx, kungx buih jiex daaih dongh waaic nyei, mv benx nyei, hoic mbuo, zoux bun mbuo mun hnyouv ndortv hnyouv nyei m'deix naaic, mbuo jangx camv, mbuo nzamc camv, mbuo buih camv, mbuo siou lauh ndaauv nor, zoux bun mbuo butv cuotv baengh nzauh. Baengh nzauh. Mv maaih ziangh hoc gorngv muonc gorngv diqv dien cou-cou nor liuz, mbuo aengx bieqc da'nyeic kang. Da'nyeic joux domh waac se kuonx hnyouv. Kuonx hnyouv. Kuonx hnyouv, ninh kuonx hnyouv se kungx hnamv taux ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv-louc. Haaix zanc mbuo kungx hnamv taux ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv-louc, ndo wuov nyei, ih hnoi zoux nyungc zoux nyungc, jiez sin daaih yie zuqc zoux naaiv zoux naaiv zoux naaiv zoux naaiv, ndo wuov nyei, hnoi-hnoi nyei jauv-louc kungx hnamv taux naaic, kungx zanc taux naaic, kungx buih taux naaic, maiv hnamv taux ganh nyungc, maiv hnamv taux ganh nyungc. Ndo wuov nyei, maaih deix gauh camv naaiv m'sieqv dorn, gauh camv m'sieqv dorn benx naaiv nyungc baengc gauh camv. Weic zuqc m'sieqv dorn naaiv ninh nyei hnyouv, ninh nyei hnyouv nzaanx, ninh nyei hnyouv hnamv nzaanx, m'sieqv dorn nyei hnyouv hnamv jangv. Kuonx hnyouv nyei jauv gauh camv zuqc duqv m'sieqv dorn gauh hniev. Weic haaix diuc? Weic zuqc m'sieqv dorn ninh guaax hnyouv ziangh norm hmuangv doic, ninh guaax hnyouv nzengc. Ninh guaax hnyouv taux ninh nyei nqox, guaax hnyouv taux fu'jueiv. Se gorngv ninh maaih fu'jueiv nor, benx maa naaiv guaax hnyouv taux fu'jueiv camv gauh. Guaax hnyouv taux fu'jueiv nyei buonv-sin wangc siangx nyei jauv, guaax hnyouv taux nyanc hopv nyei jauv bun fu'jueiv. Se gorngv fu'jueiv maaih camv norm hnyangx-jeiv nyei oc, mv gunv haaix norm hnyangx-jeiv, benx maa nyei mienh maiv haih hietv njiec, maiv haih la'kuqv taux mbuo mienh waac gorngv yiem hnyouv jungh daaih nyei fu'jueiv, yiem ninh nyei hnyouv, yiem ninh yungz cuotv daaih, yiem ninh dorh cuotv daaih nyei fu'jueiv naaic, maa maiv haih la'kuqv ninh nyei fu'jueiv. Hnangv nor, m'sieqv dorn gauh camv maaih kuonx hnyouv nyei sic, weic zuqc nzauh heix ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv. Ih hnoi ziangh hnoi nzauh heix taux nyanc hopv nyei jauv, ih hnoi nzauh heix taux ih hnoi nyei gong-bou, njang ndorm jiez sin daaih, lungh ndorm aengx nzauh heix aqv. Ih hnoi oix zuqc mingh nyei dorngx, oix zuqc zoux nyei mingh wuov nyungc liuc leiz, wuov nyungc liuc leiz, wuov nyungc yie nyei dorn mingh naaiv, yie nyei sieqv mingh naaiv, yie nyei m'jangc dorn camv gau yiem gu'nyuoz. Se gorngv mbuo maaih hmuangv doic camv, kuonx hnyouv nyei jauv gauh hniev. Liuz aeqv, mbuo maaih gong-bou camv, kuonx hnyouv jauv aengx gauh hniev. Ndo wuov se gorngv mbuo nyei m'jangc dorn yaac mv ziepc zuoqv bun mbuo, fai mv hnamv mbuo, mv bieqc hnyouv mbuo, mv dengv mbuo, guaix mbuo, hemx mbuo, mangc piex mbuo, zoux bun kuonx hnyouv nyei sic gauh hniev bun taux wuov dauh m'sieqv dorn. Hnangv nor, kuonx hnyouv nyei jauv maaih haaix nyungc eix leiz? Kuonx hnyouv nyei jauv se kungx hnamv taux ndorm zinh nyei jauv-louc, ndorm zinh hnoi-hnoi nyei jauv-louc naaiv. mv haih ndau wuov hietv njiec, dorh daaih hietv nza'hmien maengx camv haic. Jiex mingh da'faam joux waac se nzauh heix. Nzauh heix. Nzauh heix se kungx hnamv taux wuov ndaangc nyei sic. Hnamv taux wuov ndaangc nyei sic, njang hnoi yie zuqc zoux haaix nyungc, njang hnoi yie zuqc mingh haaix, njang hnoi oix zuqc ndau wuov nyei liuc leiz haaix yiemc gong-bou, hnangv hnoi, zoux hnoi, mingh yietc hlaax nyieqc, mingh yietc hnyangx, yietc hnyangx jaav, qaqv dorh wuov ndaangc dongh wuov mbuo nanv maiv zuqc, nanv maiv zuqc, hluo maiv taux, mv baac nzauh heix wuov ndaangc nyei jauv. Mbuo nzauh heix deix baav duqv nyei, mbuo nzauh heix nyungc baav duqv nyei, horpc nyei. Mbuo kuonx hnyouv nyei jauv, maaih daaih naaic, maaih lamh longc nyei jauv yiem naaic nyei. Mv baac se gorngv mbuo kuonx hnyouv camv jiex ndaangc, ninh maiv longx bun mbuo. Nzauh heix taux mbuo nyei wuov ndaangc nyei jauv oc, Janx-Taiv waac gorngv mbuo nyei อนาคต, Meiv-Guoqv waac gorngv mbuo nyei future, mbuo ndau wuov nyei oix zuqc duqv, oix zuqc maaih, oix zuqc mbenc nyei. Pou-tong nyei nzauh heix naaic duqv nyei, mv dorngc, maiv hoic mbuo, mv baac kungx hnamv, kungx buih, kungx nzamc, kungx nzauh heix camv jiex ndaangc, zoux bun mbuo nyauv, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo butv baengc. Hnangv naaic mv deix buo joux domh waac, baengc nzauh, guen taux jiex daaih nyei sic ba'laqc camv haic. Kuonx hnyouv, guen taux ih hnoi nyei jauv-louc ba'laqc camv haic. Nzauh heix, guen taux wuov ndaangc nyei sic ba'laqc camv haic. Hnangv naaic mv deix buo nyungc, baengc nzauh butv cuotv weic mbuo maiv haih la'kuqv kungx jangx, kungx nzamc, kungx buih jiex daaih nyei jauv. Mbuo haih ndau wuov nyei butv cuotv kuonx hnyouv nyei baengc, kuonx hnyouv nyei sic, weic mbuo nzauh ih hnoi nyei jauv-louc, ih hnoi nyei nyanc hopv, ih hnoi nyei nyungc-nyungc camv haic, hniev haic bun mbuo, zoux bun mbuo kuonx hnyouv. Nzauh heix nyei baengc haih butv cuotv weic mbuo nzauh taux njang hnoi, hnangv hnoi, zouc hnoi, wuov norm hlaax, wuov norm hnyangx nyei jauv, mbuo dorh daaih hietv duqv ba'laqc hniev haic bun mbuo ganh. Hnangv naaic, mv deix buo nyungc jauv-louc, mv deix buo nyungc baengc, naaiv benx nqorngv-famv nyei baengc. Mv deix buo nyungc baengc benx nqorngv-famv nyei baengc, benx hnyouv nyei baengc. Nqorngv-famv nyei baengc, hnyouv nyei baengc, mbuo maiv haih liuc leiz duqv horpc, ninh aengx butv cuotv mbuo nyei, hoic taux mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv nor, naaiv deix buo nyungc nyei fangx zeiv caux ninh nyei eix leiz se maiv fih hnangv. Jangx jienv oc, baengc nzauh weic jiex daaih nyei jauv, kuonx hnyouv weic ih zanc ih hnoi nyei jauv, nzauh heix weic wuov ndaangc nyei sic, wuov ndaangc nyei jauv. Maaih deix se benx yietc nyungc, dauh baav mienh se benx baengc nzauh, butv baengc nzauh. Dauh baav mienh mv daan maaih baengc nzauh hnangv, aengx maaih kuonx hnyouv nyei baengc. Maaih deix se kungx maaih kuonx hnyouv nyei baengc, mv maaih baengc nzauh. Maaih deix ndau wuov nyei mv maaih baengc nzauh, mv maaih kuonx hnyouv nyei baengc, mv baac maaih nzauh heix, butv cuotv nzauh heix, nzauh heix nyei baengc. Maaih dauh baav mienh maaih yietc nyungc, maaih dauh baav mienh maaih i nyungc, maaih dauh baav mienh maaih nzoih nzengc buo nyungc. Maaih nzoih nzengc buo nyungc, hnoi-hnoi muonz-muonz, mv deix buo norm domh la'bieiv ngatv jienv ninh mbuo. Hnoi-hnoi muonz-muonz, mv deix buo ndunh domh la'bieiv ngatv jienv nyiex jienv mingh, mv gunv yiem haaix. Jangx jienv oc, mbuo zorqv ga'naaiv benx ga'naaiv buix, mbuo nzenc daaih, mbuo paanx daaih, mbuo ndau wuov dapv jienv jui fai hnangv haaix nor naaic, mbuo nyiex, mbuo nyiex jienv mingh taux dorngx nor, mbuo jaiv guangc fai mv taux dorngx yaac baac, haaix zanc mbuo jaiv guangc liuz, mbuo sung mi'aqv. Sin heng sung mi'aqv. Mv baac mv deix buo kang jauv-louc buo nyungc sic naaiv, ninh mv zeiz yiem ga'nyiec benx cuotv. Ninh butv yiem gu'nyuoz cuotv daaih. Butv yiem gu'nyuoz nyei baengc mv maaih ndie ei, ndie-sai maiv haih buatc, ndie-sai maiv haih hiuv. Ninh mbuo ndie-sai bun nyei ndie naaic gauh camv, zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv hnamv zoqc, zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv nyei fing, dongh wuov nqorngv-famv zoux gong, mbuo nyei nqorngv-famv naaiv maaih fing, zieqc daaih ga'sie fing, douz douh fing camv gau, njung njapc njung njapc nyei yiem mbuo nyei nqorngv-famv gu'nyuoz camv gau. Aeqv, ndie-sai bun ndie mbuo nyanc, donv mbuo, zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv deix fing naaic, zoux gong nyei fing naaic hnaanx njiec, zoux bun nqorngv-famv hnaanx njiec, sienc njiec hnangv. Mbuo nyanc lauh ndaauv zoux bun dauh baav mienh ziang naaic hngongx mi'aqv. Zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv nyei gaeng ziang naaic ndonc longx-longx nyei, za'gengh ndonc ziangh mi'aqv, mv nyie, mv nzang, mv ndin daaih hnangv lorz wuov mi'aqv. Hnangv naaic, baeng nzauh nyei ndie naaiv nyanc lauh ndaauv mv duqv. Hnangv nor mienh muoz, meih mbuo caux yie, mbuo naaiv kov hoqc jiez gorn hnangv, kov hoqc jiez gorn. Mv deix buo nyungc naaiv, mienh muoz, meih mbuo naaic gaax mbuo gan. Meih naaic gaax meih gan. Yie aac, yie ih zanc yie butv haaix nyungc mv deix buo nyungc baengc? Mv deix buo ndunh domh bieiv naaiv, yie hlorpv haaix norm, yie nyiex haaix norm, haaix norm haaix zanc yie yaac dorh daaih gan jienv yie mingh. Mienh mv buatc lorqc, mv baac mbuo daaih nyiex jienv mingh, hlorpv jienv mingh, dorh gan jienv mbuo mingh nyei aqv. Hnangv nor bun mbuo jangx jienv oc. Butv baeng nzauh nyei mienh se weic maiv haih la'kuqv jiex daaih waaic nyei jauv-louc. Se gorngv mbuo nzamc longx nyei, mv benx hnyouv lorqc. Nzamc tengx mbuo maaih hnyouv qaqv, tengx bun mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv longx haic. Mv baac se gorngv jiex daaih nyei sic, mbuo kungx nzamc, kungx buih, kungx jangx, zoux bun mbuo qiex jiez, zoux bun mbuo maiv mbuoqc qiex, zoux bun mbuo hnamv nzuonx, zoux bun mbuo haiz ganh dorngc, zoux bun mbuo haiz ganh nyaiv. Naaiv ninh maiv tengx mbuo, mv tengx mbuo. Mbuo hnamv camv lauh ndaauv, ndongc haaix yaac butv cuotv baeng nzauh mi'aqv. Aa fai maaih deix mbuo butv cuotv kuonx hnyouv nyei sic. Ndorm zinh nziouv hmuangx ba'laqc nzauh heix camv haic, ih hnoi nyei jauv dorh hnoi-hnoi nyei jauv-louc daaih zanc daaih buih. Liuz aeqv, mv duqv hnamv taux wuov ndaangc nyei jauv aqv, mv duqv mbenc ganh weic longx nyei jauv aqv, mv duqv ndo wuov lorz qangx zoux kuv sic aqv. Mbuo nyei qaqv bieqc ih hnoi kuonx hnyouv nyei sic mi'aqv. Ih hnoi kuonx hnyouv nyei sic daaih zanc, zanc nzamc buih, zanc nzamc buih, zanc nzamc buih. Mienh muoz hiuv duqv nyei fai? Maaih deix mienh ninh mbuo maaih ih hnoi kuonx hnyouv nyei sic naaic, ninh mbuo liemh mv mbenc taux njang hnoi nyei jauv loh. Mv gunv taux njang hnoi nyei jauv aqv. Ndo wuov nyei, maaih deix ninh mbuo zorqv ndo wuov biauv, biauv naaic fioux nzengc, jiez sin daaih zorqv biauv fioux nzengc mingh. Naaiv yaac haiz biauv maiv nzengc, maiv sung, aengx da'nqaang mingh aengx fioux nzunc. Maaih deix ninh mbuo zorqv nzormc yienv caeng yienv nzaaux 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 siou ndo wuov nyei jiex mingh. Hitv deix dangh aengx mingh mangc, naaiv nza'heix mv nangc nzengc, aengx zorqv wuov deix nzormc yienv caeng yienv daaih aengx jiez gorn aengx panh pei nyei nzaaux. Maaih deix nzaaux sin, nzaaux liuz sin, ndo wuov nyei, cuotv daaih yiem hitv deix dangh hnangv, haiz, o, naaiv yie nyei sin aengx hlopv aqv, dangh aengx maaih baengc aqv, yie oix zuqc aengx gaanv jienv mingh nzaaux aqv, aengx ndo wuov aengx nzaaux sin aqv. Hnangv nor, yie dorh nyungc zeiv bun mbuo mangc taux kuonx hnyouv nyei jauv naaiv. Mbuo mv haih gunv duqv ninh njiec. Jangx jienv oc, mv norm houx-dauh se gunv njiec sic gen la'nyauv nyei sic, kuonx hnyouv nyei sic. Deix mbuo ndo wuov mangc muonc mingh, mbuo daaih duqv zuotc taux hoqc taux hnangv haaix nor haih ndo wuov bun jaiv deix jauv. Da'faam nzauh heix. Nzauh heix taux wuov ndaangc nyei jauv camv haic. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx mbuox mbuo, se gorngv mbuo kungx nzauh heix taux njang hnoi nyei sic, nzauh heix taux njang hnoi nyei sic hnangv, ih hnoi nyei sic mbuo mv gunv aqv. Naaiv ninh ziouc kuonx hoic mbuo. Mv deix buo nyungc, mienh muoz buangh zuqc haaix nyungc? Ih zanc naaiv meih mbuo doix zuqc haaix nyungc fai? Yie mv gaengh bun haaix nyungc za'eix mbuo oc. Naaiv mbuo gorngv hoqc jiez gorn mangc mingh hnangv. Yie mv gaengh bun haaix nyungc za'eix mbuo. Mbuo mangc jienv mingh, taux ziangh hoc yie daaih bun za'eix mbuo hnangv haaix nor haih haih gunv duqv njiec mv deix la'nyauv nyei sic. Seix zaangc kuonx hnyouv nyei sic maaih camv haic. Yie dorh mbuo daaih ndo wuov mangc taux mv dauh ndo wuov mienv nyei buoz, Saadaan nyei buoz. Ih zanc mbuo yiem jienv norm lungh ndiev se maiv zeiz Tin-Hungh gunv nyei lungh ndiev, maiv zeiz Yesu zoux Ziouv gunv nyei lungh ndiev, benx Saadaan gunv nyei lungh ndiev. Weic zuqc Yesu ganh gorngv mbuox mbuo, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mborqv nyei jaax se dongh wuov yiem ndaamv-lungh caux ndaamv-lungh wuov dauh mienv mborqv nyei jaax. Ndaamv-lungh se yiem tin-dorngh zunc cuotv daaih yiem naaiv baamh gen wuov deix wuov dauh mienv nyei hungh caux jienv yietc zungv mienv, yiem tin-dorngh ndortv njiec nyei mienv, Saadaan caux ninh nyei baeng maanc. Hnangv naaic mbuo yiem jienv mv norm Saadaan gunv nyei lungh ndiev, mv zeiz Yesu gunv, mv zeiz Tin-Hungh gunv nyei lungh ndiev. Maaih camv haih benx cuotv bun mbuo. Ziangh hoc fatv jienv fatv jienv daaih, Saadaan zoux gong beqv jienv beqv jienv mingh, Saadaan dorh ziex nyungc daaih bun mbuo kuonx mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo nzauh. Liuz aeqv, mbuo ziouc piatv mbuo nyei sienx fim, mbuo bungx ndortv mbuo nyei sienx fim, mbuo bungx lorz mbuo nyei sienx fim, mbuo mv mangc ziepc nzaangc jaax, mv baac mbuo tiux mangc naaiv mangc wuov, mbuo tiux zimh naaiv zimh wuov, lorz naaiv lorz wuov, zunc naaiv zunc wuov nyei. Naaiv benx Saadaan zoux nyei gong. Seix zaangc kuonx hnyouv nyei sic gen maaih camv haic, maaih deix gong-bou, maaih mienh nzauh, nzauh heix, taux lorz mv duqv gong zoux. Gengh hnangv nor, yie hiuv duqv nyei, yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih mienh maaih janx camv nyei kuonx hnyouv taux gong-bou nyei jauv. Yiem ganh norm deic-bung maaih deix mbuo liemh lorz mv duqv gong zoux, maaih deix yiem Janx-Zei Guoqv oix zuqc bieqc Zong Guoqv mingh lorz gong zoux, oix zuqc mingh ndo wuov Singapore, oix zuqc mingh Taiwan, oix zuqc mingh ndo wuov Janx-Maan deic-bung, mingh Gaux-Lic ziex norm dorngx nyei, mingh lorz gong zoux. Maaih deix mingh lorz duqv gong zoux, zornc duqv zinh nyaanh longx nyei, nzuonx daaih ceix duqv ganh nyei jaa-dingh hmuangv doic. Maaih deix mingh gau, sienx fim ndortv nzengc, buangh zuqc baengc, buangh zuqc sic, hmuangv doic maaih ndo wuov cai-doix, maaih leih auv leih nqox nyei jauv. Gong-bou kuonx hnyouv mbuo. Maaih deix gong-bou gengh zoux bun mbuo kuonx hnyouv. Maaih deix dorngx yiem, mbuo qiemx zuqc dorngx yiem, mv maaih biauv. Maaih mienh maaih biauv nyei, mv baac mbuo buatc, mbuo haiz mbuo nyei biauv faix, mbuo nyei biauv loz, maaih deix se faix haic, mv gaux mbuo hmuangv doic yiem, ih zanc mbuo hmuangv doic camv aqv. Maaih deix mbuo nyei, mbuo juangc laangz nyei mienh, o, haaix dauh yaac gomv duqv siang-biauv, gomv duqv siang-biauv nzueic nyei fai maaiz duqv biauv nzueic nyei, kuh yiem nyei jangv nyei, mbuo daaih kungx yiem mv norm ndo wuov biauv-huv biauv-mapv, mbuo daaih yiem mv norm biauv, biauv-tong, ndo wuov nyei loz nzengc waaic nzengc aqv. Mbuo hnangv haaix nor haih ndo wuov duqv dorngx kuh yiem deix, buatc mienh mbienc nyei, mbuo gengh mv mbienc yietc deix, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix caux dorngx yiem nyei jauv. Maaih deix liemh maiv dorngx yiem, maiv biauv maiv dorngx yiem mingh haaix yaac ndo wuov nyei kungx nzou janx nyei biauv, nzou janx dorngx yiem. Hnangv yiem Meiv Guoqv deic-bung yie mbuo mienh ziouc maaih camv nyei maaiz biauv mv ndutv, mbuo mv maaih, maaih zinh nyaanh daaih maaiz duqv biauv ndutv, mbuo kungx mingh nzou yiem janx nyei dorngx hnangv. Haaix zanc janx bun mbuo yiem, mbuo duqv yiem. Haaix zanc janx-nziouv zunc mbuo cuotv, mbuo daaih bienh jienv ga'naaiv ndo wuov nyei yiem laangh horngc mi'aqv. Maiv biauv maiv dorngx yiem aqv. Hnangv naaic nzauh heix dorngx yiem nyei jauv zoux bun ziex dauh mienh nzauh heix. Maaih deix nzauh heix nyanc hopv. Za'gengh maaih nyei, mbuo lungh ndiev mienh hnoi-hnoi muonz-muonz maaih mienh ngorc daic jienv yiem. Maaih mienh hnoi-hnoi muonz-muonz mv maaih ga'naaiv nyanc ngorc daic maaih nyei. Mv zeiz mbuo mienh, mv baac ndo wuov nyei benx janx. Mbuo mienh za'gengh ngorc daic nor, yie ganh se yie mv hiuv, mv baac hnamv daaih janx nor gauh camv, ndongc haaix zungv maaih. Hnangv naaic maaih mienh nzauh heix taux nyanc hopv nyei jauv, ih hnoi lorz duqv gaux, ih hnoi nyanc hnangv. Njang hnoi ni, njang hnoi mingh lorz hnyouv daaih nyanc. Ih hnoi bietv duqv nyei zinh daaih jangv gaux maaiz duqv donx lungh hmuangx hnaangx, bun hmuangv doic caux jienv juangc nyanc yietc donx lungh hmuangx hnaangx hnangv. Njang ndorm nyanc haaix nyungc? Mv maaih haaix nyungc nyanc aqv. Njang ndorm haih maaih qangx mingh lorz duqv gong zoux, se njang hnoi hmuangv doic aengx duqv juangc jienv nyanc hnaangx, juangc jienv maaih ga'naaiv nyanc. Se gorngv njang hnoi lorz mv duqv gong zoux, liemh zungv bietv mv duqv njang hnoi nyei nyanc hopv aqv. Maaih mienh hnoi-hnoi muonz-muonz nzauh heix guaax hnyouv taux nyanc hopv nyei jauv, mv maaih gaux. Maaih mienh ndo wuov jomc zinh jomc nyaanh daaih qiemx nzoih nzengc zaeqv, zaeqv ziouv hnoi-hnoi daaih lorz mbuo, heuc mbuo jaauv zaeqv, jaauv zaeqv, mbuo nzauh gau mv fungc aqv, mingh haaix lorz ndau wuov nyaanh daaih bun, lorz nyaanh daaih jaauv zaeqv. Mbuo ganh zungv lorz mv maiv gaux longc, mingh haaix lorz yaac duqv, mingh haaix lorz yaac lorz mv duqv, mingh lorz gong yaac aqc. Maaih ziex norm deic-bung maaih mienh qaqv hlo qaqv henv, mbenc duqv zoux gong aqv. Da'faanh bun gong hnangv, mv gunv haaix nyungc gong yaac baac, ninh mbuo maiv nqemh, ninh mbuo laengz zoux, zungv maiv gong bun zoux. Hnangv naaic, qiemx zuqc zinh nyaanh jaauv douz-jaax, jaauv ga'naaiv-jaax. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih Janx benx ndau wuov Janx-laangh horngc, ndau wuov nyei mv maaih biauv maiv dorngx yiem. Meiv Guoqv deic-bung ih zanc ndau wuov mv maaih biauv maiv dorngx yiem nyei Janx camv gau. Maaih deix bun biauv mv jiex, mv maaih zinh nyaanh gaux daaih bun biauv mv jiex, oix zuqc dorh jienv hmuangv doic mingh bueix cie, yiem wuov cie, bueix wuov cie, nyanc yiem wuov cie, gengh nzauh haic. Maaih mv deix sic benx cuotv yiem ziex norm dorngx bun taux ziex dauh mienh. Maaih deix benx baengc nyei jauv. Baengc nyei jauv zoux bun mbuo lorz ndie ei yaac lorz mv duqv, lorz ndau wuov nyei ndie-sai yaac ndau wuov nyei lorz mv duqv, weic zuqc mbuo zinh nyaanh jomc, mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh mingh taux ndie-sai biauv, mbuo mv maaih zinh nyaanh koi, Janx liemh mv mangc mbuo. Baengc ndongc haaix hniev. Maaih deix m'sieqv dorn ndau wuov mun gu'nguaaz, qiemx zuqc ndau wuov yungz gu'nguaaz, mingh taux ndie-sai biauv, mbuo mv koi zinh gaux bun ninh mbuo, ninh mbuo liemh mv gunv meih. Maaih deix ndau wuov mun maengx maengx nyei nziaamv siqv nzengc, zaux nauv nzengc, mingh taux ndie-sai biauv. Maaih deix duqv naanh noic mv duqv mingh mv taux, maiv mienh dorh mbuo mingh. Mv baac haih mingh duqv taux ndie-sai biauv nyei ziangh hoc, mbuo mv koi zinh koi nyaanh gaux, ndie-sai liemh mv ciepv mbuo, mv mangc mbuo, buatc mbuo mv maaih jaax-zinh yietc deix, buatc mbuo hnangv jaax mv zeiz mienh nor. Mv hnangv jaax ndie-sai ganh benx mienh hnangv nor, kungx butv-zoih mienh, maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh aeqv, benx ndau wuov nyei zien mienh fai benx maaih jaax-zinh nyei mienh hnangv. Mbuo jomc zinh jomc nyaanh nyei mienh naaic mv maaih jaax-zinh nyei mienh. Yiem lungh ndiev maaih mv deix jauv benx cuotv bun mbuo camv gau, mienh muoz. Maaih deix benx baengc daaih maiv haih zorc mv longx, ngaaic ngaaic ziex hnoi ziex muonz ziex hnyangx nyei, zinh nyaanh zaaux njang nzengc. Yaac zorc mbuo nyei baengc mv longx, maiv haih noic mv duqv kuh yiem. Maaih baengc hoic jienv mbuo, maaih zinh maaih nyaanh yaac longc maiv jorm. Maaih ziex nyungc mbienc gau, jaa-dingh jaa-dorngx hoz gau, mv baac baengc hoic jienv meih nyanc mv kuv, mv maaih njien-youh, mv maaih orn-lorqc. Hnangv naaic, camv nyungc maaih deix dorng jaa nyei jauv. Dorng jaa nyei jauv ih jaax hnoi maaih la'nyauv nyei jauv camv haic. Mv zeiz doix-doix mienh benx horpc fim dongh eix nyei dorng jaa mienh. Dorng jaa lunc jienv lunc jienv lunc jienv mingh, lungh ndiev lunc jienv lunc jienv mingh, waaic jienv mingh, baamh mienh nyei hnyouv yaac waaic jienv waaic jienv mingh, dorng jaa nyei jauv yaac hei jienv hei jienv mingh. Mbuo maiv hiuv Ging-Sou fai hiuv Ging-Sou maiv zoux ei Ging-Sou nyei mienh, mbuo maiv zoux ei dorng jaa nyei leiz. Dorng jaa nyei jauv maaih camv haic, mbuo gorngv jiex daaih wuov zungv ga'sie gorngv ndau wuov ziex hnyangx nyei, mv haih gorngv mv nzengc dorng jaa nyei jauv-louc. Hmuangv doic maaih fih nzaeng fih caengx, hmuangv doic maaih sic, hmuangv doic yietc dauh yietc norm hnyouv, yietc dauh yietc norm hmien, meih ndau wuov nyei yietc nyungc hnyouv, yie yietc nyungc hmien. Hmuangv doic nyei jauv zoux bun mbuo nzauh heix, zoux bun mbuo benx cuotv baengc nzauh, fu'jueiv nyei sic mv muangx waac, yaac zoux bun domh mienh nzauh heix, zoux bun mienh, zoux bun domh mienh kuonx hnyouv. Aengx jiu-baang, maaih deix mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, jiu-baang maaih deix yaac la'nyauv nyei, maaih deix yaac yiem longx yiem horpc nyei, tengx duqv longx gau, mv baac maaih dauh baav mienh ndau wuov hnyouv ngaengc, mv kangv zoux ei Ging-Sou nyei leiz, maiv kangv zoux ei jiu-baang nyei leiz. Huv, camv nyungc haic, mienh muoz. Kuonx hnyouv nyei sic saauv maiv zienx lorqc. Mbuo ziangh hnoi ziangh muonz nyei saauv yaac saauv mv zengx, saauv mv zienx, saauv maiv nzengc. Ndau wuov nyei, yie bun mbuo mangc yietc kuaaiv fangx. Naaiv se benx yietc dauh m'jangc dorn, ndau wuov, haih benx yie fai? Ndau wuov yaac mv zeiz yie, weic zuqc ninh ziangh duqv gauh nzueic yie. Yaac ninh maaih mba'biei gauh camv, yie nyei mba'biei gauh saa. Mv baac benx Bun taux m'jangc dorn nyei mienh maaih deix ninh mbuo kuonx hnyouv nyei jauv yaac camv. Maaih ziex nyungc benx cuotv ih jaax hnoi m'jangc dorn zoux bun ninh mbuo nzauh heix daaih. Nzauh heix taux hmuangv doic, nzauh heix taux buonv-sin nyei baengc, nzauh heix taux, se gorngv ninh mbuo nyei auv nzueic, ninh mbuo nyei auv nzueic, ninh mbuo auv mingh ganh bung zoux gong, ninh mbuo ganh mingh ganh bung zoux gong, nzauh heix ninh mbuo nyei auv mingh caux ganh dauh gorngv waac, nzauh heix ganh dauh mingh nyauv, ganh dauh mingh corngv, ganh dauh mingh cuotv ninh mbuo auv, zoux bun ninh mbuo maiv kuh yiem yietc deix. Haaix dauh dorng jaa yaac oix longc auv nzueic. Auv nzueic daaih cuotv wuov naaiv mingh yaac nzauh heix auv, weic zuqc mbuo mv haih zanc-zanc gan jienv auv mingh. Mbuo mv zeiz caux ninh juangc ndau wuov nyei houc zauh kuv cunx. Mbuo mv haih caux ninh juangc houx zuqv, mv haih caux ninh juangc lui zuqv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei dorngx mingh. Mv baac maaih deix m'jangc dorn nzauh heix mbuo nyei auv mv ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo. Aengx ndau wuov nyei maaih deix ndau wuov nzauh heix fu'jueiv, nzauh heix ndau wuov gong-bou ih jaax hnoi yiem mv norm lungh ndiev. Dauh dauh m'jangc dorn oix zuqc biux mengh gorngv yie benx maaih banh zeic nyei mienh, yie haih zaangv duqv hmuangv doic nyei mienh, yie lorz duqv zinh nyaanh mbienc nyei mienh, yie haih ceix yie nyei hmuangv doic maaiz duqv biauv longx nyei bun ninh mbuo yiem, maaiz duqv cie niouv bun nyei fu'jueiv ginx dauh maaih cie niouv nzengc, fungx ninh mbuo bieqc domh horqc dorngh mingh doqc sou hoqc guai. Dauh dauh m'jangc dorn maaih naaiv nyungc ndouh saaix doic nyei jauv. M'jangc dorn ih jaax hnoi nyei m'jangc dorn maaih naaiv nyungc ndouh saaix nyei hnyouv, zoux bun ninh mbuo kuonx hnyouv, zoux bun ninh mbuo nzauh heix. Hnangv naaic ndau wuov, sic gen mun hnyouv nyei sic maaih camv nyungc haic mienh muoz. Jangx mbuo ndau wuov duqv gorngv diqv dien liuz, yie dorh mbuo cou-cou nor mangc taux sic gen mun hnyouv nyei jauv mbuo bun nqoi daaih nor ninh maaih camv caax nyei. Yie oix dorh mbuo mangc buo caax. Mv baac ndau wuov mv zeiz norm leiz-baaix aqv, norm leiz-baaix mbuo mangc mv taux aqv, mbuo nyei ziangh hoc ndau wuov jiex lauh haic aqv. Ndau wuov nyei maaih nzauh heix, maaih gamh nziex, maaih mun hnyouv nyei sic. Aa deix mbuo mangc taux, mangc muonc taux nzauh heix, haaix nyungc zoux bun mienh gamh nziex, gamh nziex nyei jauv naaic haaix nyungc, liuz wuov mun hnyouv nyei sic se haaix nyungc. Nor ndau wuov buatc mbuo nyei ziangh hoc jiex lauh ndaauv nor benx bun deix waac-naaic mbuo, bun deix waac-naaic mbuo daaih mingh hnamv jienv ndaangc. Liuz aa deix mbuo daaih ndau wuov daaih lorz waac-dau, juangc jienv lorz waac-dau. Se gorngv mienh muoz gan yie zimh lorz yie njaaux nyei jauv fai zimh muangx yie njaaux nyei jauv nor, yie longc waac-naaic camv nyei weic mbenc mbuo nyei hnyouv oc. Gorngv taux ndau wuov nyei buo caax kuonx hnyouv nyei sic, naaiv baamh gen ndau wuov la'nyauv nyei sic, yietc kang se nzauh heix, jiex mingh dieh kang gamh nziex caux mun hnyouv, bun mbuo hnamv mangc gaax. Ndau wuov mv deix buo joux waac naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Ndau wuov nzauh heix, nzauh heix nyei jauv maaih haaix nyungc longx fai maaih mv longx nyei jauv? Nzauh heix naaic longx nyei fai? Mbuo maiv horpc zuqc nzauh heix haaix nyungc fai? Mbuo ndau wuov sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc zuqc nzauh heix taux haaix nyungc fai? Fai mbuo zuqc nzauh heix nyungc baav nyei? Se gorngv mbuo maiv nzauh heix yietc nyungc ni, hnangv haaix nor zoux bun dauh mienh? Se gorngv maaih dauh mienh nor, ninh maiv nzauh heix haaix nyungc, maiv haaix nyungc ninh oix zuqc nzauh heix taux, hnangv naaic dauh mienh naaic hnangv haaix nor? Se gorngv ninh nzauh heix camv gau, naaic hnangv haaix nor maaih haaix nyungc longx bun ninh? Mv nzauh heix yietc deix yaac maaih haaix nyungc longx, maaih haaix nyungc longx bun ninh? Nor, aa deix mbuo oix juangc jienv mangc taux naaic. Gamh nziex, gamh nziex mv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo? Pou-tong naaic mbuo zuqc gamh nziex haaix nyungc? Pou-tong naaic haaix nyungc zoux bun mbuo gamh nziex? Mbuo oix zuqc maaih, mbuo oix zuqc gamh nziex nyungc baav nyei fai? Mbuo oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Haaix dauh benx mbuo oix zuqc gamh nziex? Mbuo mv zuqc gamh nziex yietc nyungc fai? Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, nyungc-nyungc mbuo bungx hnyouv nzengc Tin-Hungh, mv zuqc gamh nziex haaix nyungc fai? Benx domh waac naaic bun mbuo. Liuz aeqv, mun hnyouv, mun hnyouv nyei jauv naaic maaih haaix nyungc longx bun mbuo? Mun hnyouv nyei jauv kungx benx waaic bun mbuo hnangv fai? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih mun hnyouv nyei jauv nyei fai? Fai mbuo mv horpc zuqc maaih mun hnyouv? Mbuo horpc zuqc mun hnyouv taux haaix nyungc? Mbuo horpc zuqc mun hnyouv taux haaix dauh? Fai mbuo maiv horpc zuqc mun hnyouv haaix dauh, maiv guen taux haaix dauh? Hnangv nor fai? Aa deix mbuo mangc muonc taux mv deix buo norm, ndau wuov nyei yietc nyeic buo norm, ndau wuov eix leiz nyei jauv. Mbuo Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh zeix meih caux yie daaih, mbuo nyei buonc gong se ziux njang. Mbuo nyei buonc gong se ziux njang. Mbuo nyei cuotv liuz ziux njang, mbuo oix zuqc ziangh biouv. Mbuo zuqc ziangh biouv benx biouv-ndiangx, ziangh biouv gitv nyei biouv-ndiangx. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc benx nyie jienv nyei yiem, nyie jienv nyei yiem. Tin-Hungh zeix meih caux yie daaih, mv zeiz bun mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx kungx oix nzauh heix nzauh heix nzauh heix, gamh nziex gamh nziex gamh nziex, hnyouv mun hnyouv mun hnyouv mun, ndau wuov, hnyouv nzauh hnyouv nzauh. Maaih dorngx maaih qangx mbuo haih buangh mv deix nyei. Mv baac gauh camv jiex, mbuo nyei buonc gong Tin-Hungh zeix mbuo daaih oix bun mbuo ziux njang, ziux Tin-Hungh nyei njang. Meih caux yie mbuo duqv ziux Tin-Hungh nyei njang nyei fai? Mbuo hnangv haaix nor ziux Tin-Hungh nyei njang, dongh mbuo corc yiem jienv norm baamh gen nyei ziangh hoc? Se gorngv mbuo kungx nzauh heix nzauh heix, gamh nziex gamh nziex, kuonx hnyouv kuonx hnyouv hnangv nor, mbuo haih ziux njang nyei fai? Se gorngv mbuo maiv nzauh heix, mbuo mv gamh nziex, mbuo mv kuonx hnyouv yietc nyungc nor, mbuo ziux njang nyei fai mv ziux njang? Aeqv, mbuo nyei biouv, mbuo ziangh biouv nyei fai? Tin-Hungh oix mbuo ziangh biouv, mbuo ziangh haaix nyungc biouv? Liuz aeqv, yietc nyungc se nyie jienv yiem. Meih caux yie mbuo zuqc nyie jienv yiem, mv zeiz njormh dangx hatv nyei mienh. Ih jaax hnoi mbuo yiem jienv norm lungh ndiev, mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz oix zuqc benx nyie jienv yiem nyei mienh. Mv deix se benx deix mbuo dorh mingh ndau wuov zaah mangc muonc nqa'haav hingv. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac, norm leiz-baaix yie dorh mbuo daaih mangc taux Yo^han 13 zaang 33 yiemc. Yie hnangv naaiv nor mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv norm baamh gen meih mbuo, yiem naaiv norm baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc. Mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen. Yesu, mienh muoz, Yesu hiuv duqv meih caux yie mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Kuonx hnyouv nyei jauv mbuo samv zienx lorqc. Yietc dauh yietc dauh mienh maaih ndaauv gau mbuo oix fiev njiec, maaih camv gau. Mbuo mv haih ndau wuov saauv maiv nzengc. Mv baac Yesu hiuv duqv mbuo buangh ndongc haaix camv. Mbuo nyei kouv naanc maaih ndongc haaix camv, Yesu hiuv, Yesu buatc. Hnangv nor bieqc wuov norm leiz-baaix, yie oix dorh mbuo daaih mangc taux gamh nziex nyei sic. Liuz mbuo aengx oix corng deix taux dongh cing-jang yie naaic taux wuov deix buo joux waac naaic mbuo oc. Nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov zuiz mbuo longc ziangh hoc ndau wuov lauh ndaauv deix nyei porv mengh taux jiez gorn nyei waac. Ndau wuov zuiz ziangh hoc bun gorx-kaeqv. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh fin-saeng camv. Yie mv baac zueiz jienv naaiv muangx fin-saeng. Fin-saeng gorngv nyei waac yietc zungv njaaux nyei waac naaiv nitv fatv yie nyei. Ninh daaih mv mingh mv biaux yie go mbu'ziex. Ninh daaih hnangv daaih ziex dauh daaih fih hnangv nyei. Ninh lengc mv go mbuo. Naaiv mbuo oix zorqv daaih dapv bieqc mbuo hnyouv fai dapv bieqc kuangx yie mbuo jaang fai dapv bieqc mbuo nqorngv famv daaih yiem mbuo ganh, mbuo ganh zuqc faix fim, mbuo ganh zuqc hoqc. Hnangv daaih dieh norm leiz-baaix nor fin-saeng mbuox taux hnangv haaix nor mbenc mv deix sic nyei jauv, weic zuqc hnangv mv deix jauv nor dauh dauh maaih. Gorngv taux baengc nzauh fai guonx hnyouv fai aengx caux jienv wuov mun hnyouv nyei jauv fai gamh nziex nyei jauv fai ziex nyungc mv deix nor za'gengh mbuo dauh baav mv haih mbenc mv deix sic nor, fin-saeng gengh gamh nziex oc. Mv haih mbenc mv deix sic nor za'gengh yietc jaax hniev jienv faaux, hniev jienv faaux, hniev jienv faaux nor zoux bun mbuo haih za'gengh haih diemv hingh nyei, mv maaih qaqv haih ndaam nyei. Naaiv se laengz zingh fin-saeng duqv gorngv taux mv deix jauv mbuo hnamv taux dauh baav nor, zungv mv hnamv taux fai mv guen taux, daaih mv hiuv duqv lorz mv baac jauv cuotv nor za'gengh benx kouv haic, haih butv yietc norm baengc daaih zungv ndie-sai zungv haih zorc nyei. Hnangv gorngv ndie-sai gorngv mingh lorz ndie-sai, ndie-sai bun ndie daaih donv nqorngv famv nyei, ndau wuov deix fing la'haaix, zoux bun ninh sienc, zoux bun ninh donx la'haaix, zoux nqa'haav yaac haih waaic mbuo mienh la'haaix. O, za'gengh laengz zingh fin-saeng duqv mbuox taux deix jauv yaac fin-saeng duqv njorqv yiemc Ging-Sou daaih oc, orn hnyouv daaih benx Yesu nyei waac. Yesu orn hnyouv. Yesu se benx yietc norm ndau wuov yietc dauh Ziouv, yiem nitv fatv mbuo, yiem mv deix mbu'ndongx qangx nyei haih tengx mbuo haih laanh duqv jiex deix jauv haic. Za'gengh laengz zingh fin-saeng haic lorqc. Fin-saeng gorngv nor, yie zungv fiev njiec naaiv, yie gorngv, o, dongh mv deix jauv naaiv yie zorqv daaih kuangx jienv nyei jaang nyei fai yie haaix zanc horpc norm baav ziangh hoc oix zuqc tutv njiec fai mv tutv njiec fai ni nor. Se gorngv yie mv tutv njiec nor, yie daaih faaux zoux caux nyei sieqv dorn nyei wuov bueix. Hnangv fin-saeng gorngv nor, i dauh juangc zung coux bueix, mv baac maaih dauh njormh ndaetc ndaetc mingh aqv. Maaih dauh zorqv tingx njang tingx njang deix ziangh muonz nyei mv haih njormh. Maaih nyei. Yie hiuv duqv maaih ziex dauh, maaih ziex dauh wuov mienh muoz heuc daaih caux yie gorngv waac, o, se bueix maiv njormh. Yie zungv maiv waac dau nyei, bueix njormh weic haaix diuc la'haaix fai nor. Caux ninh mbuo gorngv i cingx jaax waac daaih daux gaux weic ninh mbuo hnangv. Daaih se gorngv yie oix bun deix mienh naaic heuc fin-saeng nor, o, daaih fin-saeng maaih waac dau gauh longx yie lorqc. Za'gengh buatc zien nyei, daaih juangc wuov zung coux, juangc wuov norm qongx, daaih juangc wuov norm ziangh hoc, bueix mv baac maaih dauh njormh, maaih dauh maiv njormh, weic haaix diuc? Yie hnangv daaih maaih mienh muoz ziex dauh yiem naaiv muangx dienx taaih mienh daaih buangh mv deix sic nyei. Deix sic naaiv se weic ndau wuov gorngv taux mbuo maaih baengh nzauh fai maaih kuonx hnyouv nyei sic fai maaih ndau wuov gorngv taux ndau wuov nzauh heix nyei jauv camv jiex ndaangc fai, mbuo horpc zuqc bungx njiec, horpc zuqc hnangv gorngv hietv njiec, bangc Ziouv Yesu nyei qaqv, dorh Ziouv Yesu tengx mbuo. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng camv. Duqv gorngv nor haiz mv zeiz gorngv donv haaix dauh gox lorqc, donv naaiv fatv nyei, juangc jienv naaiv dienx taaih nyei mienh. Laengz zingh fin-saeng camv. Hnangv naaiv se nqa'haav laai naaiv mbuo mangc deix ndau wuov mienh nyei waac, mienh duqv fiev fienx daaih se yietc dauh nyei naaiv. Dauh se hnangv gorngv ndau wuov Cong Bun Nutv orqc, yie gorngv dongh wuov joux waac nor, ninh dau daaih ninh gorngv, mv maaih haaix dauh dongh njaaux taux huaav doic nyei jauv fai njaaux taux mv deix nyei ndau wuov gorngv, hnangv ih hnoi mbuo hoqc gorngv taux se baengh nzauh fai kuonx hnyouv fai ndau wuov nzauh heix nyei jauv laaix deix naaiv, mv maaih haaix dauh fin-saeng njaaux taux mv deix jauv hnangv nor ndo taux mbuo nyei maengc. Ninh gorngv, o, zeiz nyei. Ninh gorngv zeiz nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng oc. Ninh yietc dauh zeiz nyei lorqc. Caux dauh nor ndau wuov dangc mingh mingh nor fin-saeng hiuv nyei mv bei aac. Naaiv maiv gunv mienh muoz. Ndau wuov buatc fangx faix deix nyei, daaih mv hiuv, oix zuqc buatc fangx hlo daaih hiuv aeqv. Ninh mbuo nyei Facebook nyei mbuox nzunc baav nor mv nangc zien mbuox nyei orqc. Mv nangc zien mbuox. Laengz zingh fin-saeng mbuo oc, camv oc. Janx waac mv baac hnangv nor laengz zingh fin-saeng mbuo, ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv i dauh fin-saeng. Se laengz zingh oc, laengz zingh dauh mingh mingh oc, dangc mingh mingh. Dauh naaiv fin-saeng maaih dauh ndau wuov Nduonx Sin fai, za'gengh fai, za'gengh zien gau, dongh fin-saeng aac, dongh fin-saeng yaac za'gengh zien gau, dauh za'gengh zien. Dongh buangh zuqc deix sic i bun nyungc naaiv, hnangv jiex gorngv daaih lengc gong, zanc-zanc hnamv haic mbuo, daaih caux mbuo yiem, daaih caux mbuo zanc jienv mbuo hnyouv, mv kangv biaux go deix, haiz cutv haiz mv baac biaux ndutv deix sic. Dih norm leiz-baaix oc, muangx jiex hnangv nor haih lorz duqv jauv cuotv fai. Mv dauh nor benx yietc dauh hnamv dienx taaih nyei mienh oc, naaiv dauh Liuz Lakv oc, ninh gorngv, o, laengz zingh fin-saeng mbuo i dauh oc, hneiv aengx duqv buangh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en, yaac ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo. Laengz zingh oc, dauh Liuz Lakv aac, hiuv duqv gorngv meih mv baac yietc dauh daaih maaih deix i bun nyungc jauv kuonx jienv hnyouv camv haic. Naaiv se tov Tin-Hungh tipv qaqv, yaac tov Tin-Hungh tengx yaac caux yiem oc. Hiuv duqv gorngv meih za'gengh maaih deix jauv camv nyei. Gorngv taux hnyouv nyei jauv fai gorngv taux sin-seix maaih baengc nyei jauv fai yaac camv nyei. Nor dangh mbuo setv mueiz tov fin-saeng tengx daux gaux weic mv dauh dorc Liuz Lakv oc, ninh nyei maaih deix baengc nyei, yaac mv douc aengx maaih deix jauv ndau haaix sic la'haaix kuonx hnyouv camv nyei. Tov Tin-Hungh tengx jienv, caux jienv ninh m'jangc dorn, jangx yie buatc yie lorqc ninh m'jangc dorn, Cuotv Sakc nor wuov, caux jienv muangx yie naaiv dienx taaih, caux yie naaiv dienx taaih nyei. Se laengz zingh oc, tov Tin-Hungh tipv qaqv mbuo i hmuangv. Jangx bun nuqv ninh gorngv laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Jangx bun nuqv naaiv hnamv ninh, hnamv daaih leiz-baaix luoqc nyei lungh ndorm zanc ninh zoux deix gong nor ninh koi jienv fin-saeng yiem jienv ninh ga'hlen muangx jienv mingh, benx jienv ninh hnyouv qaqv mingh la'haaix daaih zoux jienv gong mingh lorqc. Jangx bun nuqv yietc dauh, benx yietc dauh sieqv, hnamv Tin-Hungh, yaac buatc weic hmuangv doic yaac hnamv doic la'haaix. Ninh nyei sieqv doqc sou yiem naaiv zingh mbaih hnangv daaih dorngx aqv. Zoux jauv naaic, laengz zingh Tin-Hungh, ceix fuqv. Nqa'haav laai fin-saeng maaih deix hnyouv tipv deix fai liuz naaiv mbuo dangh daux gaux guanh. Mv maaih hnyouv aqv, nyei, a'hneiv duqv buangh mienh muoz norm leiz-baaix. Mv dauh naaiv heuc Cuotv Sakc fin-saeng, naaiv Cuotv Sakc Saeqv Deix. Naaiv se, naaiv fangx faix yiem naaiv se benx ninh mbuo i hmuangv oc, dorh Liuz Lakv caux Cuotv Sakc ninh mbuo benx i hmuangv. Ninh mbuo hnamv Ziouv nyei, ninh mbuo benx norm biauv hnamv Ziouv nyei mienh lorqc. Hnamv Ziouv, hnamv Ziouv nyei. Naaiv se zanc daux gaux weic deix ninh mbuo i hmuangv baengc nyei jauv, yaac kuonx hnyouv nyei jauv, i hmuangv fin-saeng njaaux nyei jauv naaiv ninh mbuo hnamv daaih maaih nyei. Yaac caux jienv ninh nyei sieqv oc, ninh sieqv yaac zoux gong benx ndie-sai muic, yaac tengx daux gaux weic deix. Hnangv naaiv nqa'haav laai tov fin-saeng tengx daux gaux liuz nor mbuo aengx guon maah, dih norm leiz-baaix mbuo buangh daaih. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo benx jouh fuqv nyei mienh, meih benx ceix fuqv nyei mienh, meih benx dox fuqv yiem tin-dorngh njiec nyei mienh. Taux Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv juangc jienv mangc deix taux naaiv norm hoc-dauh hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux sic gen la'nyauv nyei sic liuz, setv mueiz daaih yie mbuo hnangv haaix nor hoqc hiuv taux haih gunv duqv njiec seix zaangc kuonx hnyouv nyei sic, weic zuqc yie mbuo gengh haih buangh. Mv gunv yie mbuo huin zaaix huin mbiaauc mingh wuov ndaangc nzuonx nqa'haav, yie mbuo yaac haih buangh. Mv baac yie mbuo haih bungx hnyouv, haih bungx laangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Meih haih dorh yie mbuo jiex duqv nyungc-nyungc aqc nyei qangx. Mv gunv yie mbuo zuqc jiex daic nyei horngz, daic nyei jai, yie mbuo yaac mv ndoqc weic zuqc maaih meih mbienx jienv yie mbuo, caux jienv yie mbuo yangh mbiec mbiec zaux. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo setv mv norm leiz-baaix yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei, yie mbuo laengz zingh meih ceix en njiec yietc zungv jiu-baang mienh muoz doic, ninh mbuo bieqc daaih muangx nyei, yaac duqv zipv orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac, yaac gorngv cuotv orn hnyouv nyei waac bun taux yie mbuo i dauh. Yie mbuo se mv maaih haaix nyungc longx bun ninh mbuo, yaac mv maaih haaix nyungc jaaix bun ninh mbuo. Ziouv ganh nyei waac jaaix bun yietc zungv muangx nyei mienh hnangv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec oc. Yie duqv fienx gorngv ชมพูนุช benx yietc dauh caux jienv ninh nyei m'jangc dorn, ninh mbuo hmuangv doic benx hnamv Ziouv Tin-Hungh. Hnamv Ziouv nyei mienh, yie mbuo haih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic camv haic nyei. Saadaan maiv a'hneiv yie mbuo, Saadaan maiv oix yie mbuo duqv zipv orn-lorqc yiem Ziouv. Ninh maiv oix yie mbuo maaih njien-youh hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ninh dorh nyungc daaih cuoqv yie mbuo, dorh nyungc daaih laanh, dorh nyungc daaih dangv, dorh nyungc daaih nyauv yie mbuo, zanc-zanc zoux bun yie mbuo maiv hienx hnyouv. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv naaiv biauv mienh hnangv duqv yiem jiex daaih nor, souv wuonv jienv yiem Ziouv nyei zien leiz. Mv gunv ninh mbuo hnangv yietc diuh ndiangx buangh zuqc njaaux buonc yiem haaix bung mv baac maiv nauv, weic zuqc ndiangx njiec nzungh ndo nyei, maaih ndiangx-nzungh tengx zaangv jienv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun naaiv dorh liuz lakv nyei buonv-sin oc, ninh haih maaih buonv-sin maiv wangc siangx nyei jauv, maaih camv nyungc baengc hoic ninh nyei. Mv baac ninh yaac diev jienv daaih taux ih zanc ninh yaac maiv tuix bouc. Tov Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei bun hnyouv qaqv ninh, aengx diev jienv mingh taux Ziouv Tin-Hungh dingc daaih nyei hnoi-nyieqc. Tov Tin-Hungh bun ninh nyei buonv-sin haih wangc siangx longx henv faaux, yaac ceix fuqv njiec ninh nyei m'jangc dorn, ninh nyei fu'jueiv, bun ninh mbuo haih juangc jienv hinc Ziouv nyei njang-laangc yiem ninh mbuo nyei maengc. Cuotv liuz naaic, aengx maaih haaix dauh mienh muoz doic maaih mun, maaih nzauh, maaih kouv, maaih baengc nyei, yie mbuo yietc zungv tov juix bun Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh zipv hiuv, tov Ziouv Tin-Hungh ganh dau mouz dauh mienh qiemx zuqc nyei waac-tov, qiemx zuqc mienh nyei daux gaux waac oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx jienv gorx-kaeqv caux kaeqv nyaam, ninh mbuo maaih gong camv nyei, oix zuqc liuc leiz jiex yiemc gong. Gorx-kaeqv ganh yaac oix zuqc mingh ziex norm dorngx liuc leiz dienx taaih nyei gong. Mv gunv ninh mingh taux haaix, tov Ziouv Tin-Hungh yaac beu goux ninh, bun qaqv gaux ninh longc, bun cong-mengh gaux ninh longc, bun za'eix gaux ninh longc yiem norm-norm dorngx oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh mienh mbuo yietc zungv duqv benx hnyouv qaqv oc. Gorngv benx ih ndorm yie mbuo mv bung fai, fai benx hitv hmuangx, yie mbuo hitv hmuangx aengx bungx, njang hnoi hmuangx oc, leiz-baaix muonz aengx bungx cuotv nzunc nor, hnamv daaih yie wuov leiz-baaix muonz nyei mienh aengx duqv muangx. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yaac laengz zingh fin-saeng oc, duqv guangc jienv ziangh hoc hiuv duqv fin-saeng kouv nyei. Cingx ziangh ndau wuov kouv loc njaaux baac ndau wuov Laac Yaangh Sou, ninh aengx bieqc duqv dienx taaih, aengx yaac ih norm ziangh hoc naaiv, fin-saeng za'gengh longc hnyouv, longc ziangh hoc camv, ninh kouv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng yaac fin-saeng mbuo i hmuangv, yaac aengx mbenc gong zungv mv daan yiem ndau Maiv Guoqv nyei bung hnangv, aengx guaax hnyouv taux yie mbuo Esie mv bung. Mv lauh yaac haih maaih ziangh hoc bieqc taux Janx-Laauv, tengx Janx-Laauv mienh la'haaix. O, za'gengh buatc yietc nyungc naaiv gengh haiz duqv hiuv liuz naaiv haiz laengz zingh ndau wuov Tin-Hungh, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo i hmuangv lorqc, maaih hnyouv hnamv taux mbuo mienh yiem mbuo Esie mienh. Mv gorngv yietc huaav njien-youh mv baac oix daaih siec kouv yiem mv bung tengx yie mbuo mienh. Tov Tin-Hungh tim jaav, Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh. Se laengz zingh mv dauh ndau wuov nqa'haav laanh dauh lorqc, ndau wuov zeiz Juqc Taa Maatv oc, Juqc Taa Maatv ninh gorngv, ninh gorngv se jaax, ninh gorngv, tov Tin-Hungh tipv qaqv ninh fiev janx-nzaangc fin-saeng mbuo, dauh dauh oc. Ninh mv nangc haih fiev mienh nzaangc, mv benx, mv baac ninh zuqc jiex Taiv nzaangc fiev. Se laengz zingh oc. Ninh se hiuv duqv benx Taiv deix mienh jiu taux maah. Haaix jangx gorngv mv nangc duqv buatc meih nor, mv baac ih hnoi duqv buatc meih se laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng, tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng oc. Bye bye oc. Diex hnoi leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic.